Maualunga le angalelei pasoa o le atua i lo soifua maloola. Ua mawhai ai o na tatou o lia manmanuia o le nei aso fou. E ui ona o le aso o lea e atofa e le lalolangi kevisiano. I nisi vaenga ua le mautele i pa i ai. Lea matauti le aso tofi. Ia po le aso leo le tele ina whaamanatu e nisi o e kālesia i e mese le kālesia katoliko e tau o le Monday, Thursday. Ia po le aso tofi pa ia. Le la whatoa matu pa ima iai. Ia a o nisi vanga e mese ro tatou atunu o Samo. Ia le utu vai. Lea uto ai taunu. I le aso whaamanatuina ma atofa e le lalolangi kerisiano. E whaamanatu ai le maliu ti ngā o lo tātou ali. Ma nei vai aso. O le vai aso tātou ta ua o le vai aso pa ia. Sao tātou whia ngai ma fiofo fua inga. O upu, o launga i tutonu o wharisa. O tō se mea te anga i atu iai i whaamanatu. E o roanga i whale o loa. Io e te vai e iai o loa whaapitoa ua whaatauina ia mo aso ma teu o nisi o no fuanga. O le aunga le nao au te o le nei vai aso. A whai o oe o se kerisiano. O se kerisiano malosi, kerisiano feololo, o le malosi fo. A uo tatou wanofo amu ia i tatou. Le winga o le nei vai aso. Le ai se isi o tatou ele o ioe. O le telefoni o tatou. Ele manatua ftoa tatou mantua ina o tatou vai atu o manatu me nisi le aso maliu. O telefoni o tangata kerisiano la tu tele manatua. Ioe e ngalo ia i tatou. E ngalo ia i tatou le tāua. O isi mea uma. E mo i o kirisimasi. Mo i o le tausanga fou. A o le whanau mai le kirisimasi. Marisui o le tausanga i lea tausanga. O le maliu o Yesu. Na manino ai. O le wha moe lava lea o le atua soifua. O le atua na whaia oe, ma le atua na whaia au, ma le atua na whaia i tatou uma. O lea. O le sau e o mai i le lalolangi. E la veai lana tangata. E tele la, tango ma fau loto iai. Tele mea na whaia oe whaia. Tatou o mai i le lalolangi, tatou a mio se ma o tatou a mio valea. Ai le se tatou e mwhena tongi o laina i tatou. E se isia mea. And then he decided that's the only way to forgive us. Olea. O lona toe whai o ia matangata. Ata tō mawhawhoro loto la iai. E ngā sea le atua i le tau whai e whai oe, whai a. Whai le tangata i le palapala. Se i le iwi o le urua i tangata, whau ai le isi tangata. Whawhine, tina. Ia ma se wha solo mai a. E tusa o le wha matala tala mai o na fionga. A whaila o le o whai tātou. Au to e manatu fo ila le atu. Matua le whaatua i nā le atua se tasi o tangata na ia whaia. Na te whaia le tongi ola le. I ui ala ina whanau mai. Whanau. Toru se furu sanga. Toru se furu mon tupu tau sanga. Na amata i nāla na ngā luenga whaola. Ioe. I oa o ngā luenga na sau e whanau. E iai le taimi e maliwai. Ia lela. Lela o le so, o le fe au o le so, i le tusi feita waso, ale e whakasa o le aso lulu, ma tei o lusu marfitu, a o lona foi upu mua mua. A o lona foi mua mua, e o torsu matasi fesi umi o le feitaunga. O le manatu o tu, o le alo ese. Alo ese. Ia po lona whaperetania le whai mai passing the buck. Ioe. O le alu ese. Ia, a wheo re te whalongonongo mai Samoa.
a feo le whalongongo mai New Zealand ma Australia. Ia o na ua tau le aso atofa. O le mea foi le o le whaitau o Amerika. Le se, it's not a public holiday. It's how? It's not a public holiday. You working tomorrow? Yeah. Ia, le alai whailoa mai le tatou producer. Ia le alai whailoa mai le tina e whaingalua na tai au. O lona winga i leo se public holiday. Le na. Ia peta sina me tau te vai le lau te lenga o nei mea. O fea e ave iai le wha mamafa. Ai mana ia fot wha mamafa Amerika. Pi o le mafu fonga ia te lo te lau nua lo langi wha pena. E tāua le aso maliu. Tāua e a foi for our memories. It's just a reminder to remind us le mea pa ia, ma le mea sili, ma le taulanga sili na whaia le atua mo i tātou. Ai leo se mea nei te ua, wa ave tele i ailu tātou whatau aina. Le mea leanga na whaia le tangata soifua. But even though it's a plan, we know exactly it's a plan. O tātou lo uma, o le plan na le atua. O le alava tu inga o iai. Na sawa Yesu e maliu. So pe tasi na va ainga i atu no nei i latu te le fa mama faina i le meo le. I le ta uai o se public holiday. Pe is it the federal? Is it a federal today? Holiday. Ya, orina. Pei o le e fōringa mai whapea. Ia langa o te taritonu o nisi o leo o whaonga. Leo te vai atu iei ia i Kalesia mai Samoa, New Zealand o Fiji. Le whaia la tu sauninga o le tae au. Le aso nono winga le winga luenga. Winga o le la tu te whamaluina. I le whapea nani ni atu. Io e tae au pia o se aso masania. Ia ti vanga na iei nisi la tu te io e. Ia o mātou nei ia whato a whai lotu o so maliu le fiafi. Ma nawa ngā luenga, ma umafe au mga luenga le aso. Tai au fwoi lai iai le lotu whaatasi ala mātou fwoi e Kalesia, ma se tasi o e Kalesia. Le aso a tai au i le fiafi. Io e pe, a leo te wawa i atura i e Kalesia mai New Zealand. I Australia. I Samoa. At whato tumu. O lena whaia nek tai au. Io hoi. Whawhetai tele, whawhetai tele mo ia sauninga tāua. E whatāua ina ai ia o le nei aso. A stofi la nei ta ua nisi o e Kalesia, e le ta ua e Kalesia mai ta ua le Monday, Thursday. Ia po le stofi pa ia. Le aso pe ia whaanganga lava i le toi paseka. Ia po le ainga whaamawai a Yesu, ma ona so ona vai ai le areto. Ioe, na mai ai Yesu le apawhawhano ma le soloi, ma le solo ia e soloi ai a ao o le winga o le ola fe mulu muluai. O le ola fe alo lo fai, fe alo fani. O le io o mai ona toi taimi, o le fe au ta ua le, me le ta ua le asoni ta u, o le stofi pa ia inisio e Kalesia. Ioe. Ia, mo i tātou uma o lo i Samoa, New Zealand, Australia, whamani atu. Whamani atu ia le siu whongo re tai au fau i lana por kalame o le lupe whalele. Ia le aso maliu ia te utou uma lava. Oe o lo e mai moa mai ma e matamata mai. Whamani atu ia te oe pea whapea e te leo nofo i Amerika. E se le vaenga le nā olo e au mauai. Ia e whamani atu le tau san fau e le tautua mele au nanga. Ale si ufonga o le taia fau. Whaafetai i le atua
lenata Totupuai ina ua na lofa fua ia teita to umane ia pepe se ia pepe se alelu ia faafetai ia pepe se ia pepe se aleluia faafetai ilona lolena fio mai lunga le ua fai mafapaolo ai le pu wapuanga ia pepe se ia pepe se alelu ia faafetai ia pepe se ia pepe se alelu ia faafetai ile anganga le fesoa soani mai e manu ia italosanga atoa ma mea e fai ia pepe se ia pepe se alelu ia faafetai ia pepe se ia pepe se alelu ia faafetai. Faafetaitele le atua lo matou tamai. Le atua le tamā, le atua le alo, le atua le agaga sai. Faafetai i lou alofa na ua, i lou alofa muti vale, i lou alofa le faatuā o ia. A lele ua manatuina e lou lalolagi. O launa na fai o lau tangata na solo muli ma te ena lau fio. A o lea lava ua ea fio mai. E faatino le mata fai oi o lea lofa tu noa. O lo wanga le lei tuli loa ai i matou. A lea ua matou tu vai nisi o atunu o le lalolangi o la tu fa manatu. Ua la tu vivi i atu. Patia le nei mea alofa sili ua e whaia. Ua e o lava ina pule le tangata i lau soifua. Ua latu fasioti. Ua matou whaatautau oe. Ua matou ia. Ua o i latou. O i matou fo i lea. O i latou ua whai masui o i matou uma. O lau tangata na whai. Ua matou whaatautau oe i le sātau. Ua matou whaasātau oe le atu. Matou te whaifo, ma sila ifo le tangata ia i lona whaatau whaafea ngai ma oe. Whaamangalo i matou. Whaamangalo i matou i o matou leanga ua mafuai. Ona e fio mai e te liutino tangata e ala ia Yesu. Ia toe maua so matou mapusanga. Ia toe maua so matou wola tanga ia te oe. A lea ua whaatino o matou whamanatuina i lea so inisi atunu o le lalolangi.
taeao to atu vai iai lenei atu tele ma ona territory a o le tatalo lava ia faafetai tamā i mea sili ma mea tetele ua e faia i lo matou ola a o le tatalo faamagalo i matou uma auā ua matou iloa o lo matou ola lē mauaʻi o lo matou ola agasala na mafua ai na e finagalo e te o'o mai auā ua e alofa fua mai o le tatalo tamae tatou malauafio i lenei aso o ani feʻau o ni mataupu ni galuega o le a matou talanoina faapupula ma faamalamalama faatoatoa e lauafio se lē atoatoa faamalamalama le vaivai ia o le tatalo aiʻu ai ina ua pō tumau atu le viiga iā te oe e ou viiga e pale i viiga uma ai aua o matou tagata i lou suafa iesu ua matou ole ma valaau ai amene o le alo ese ona tu au tu na tengai manaso e famele pese no pese atua o le alofa tu noa o le alii o Iesu Keriso ma le alofa o le atua atoa ma le mafuta faatasi ma le agaga paia o le pese fatu mai totonu o tususinga ale apostolo onu ese ia po le apostolo ia Paulo i le ekalesia Korinito o le tusi a Korinito e lua a o lona mataupu sefulu matolu a lona pasuma matafale ia i le fatu mai le pese lea faafetai i le atua pe pese uma iā tatou uma pe te lē lotu e fakasa po le atu i ngā lotu e te lotu ai pe pese uma le pese lea e sia lava le pese lea tatou fananau mai ai e muri ia sui ia tapuaʻiga se vagana ai le tupulaga fou fananau mai totonu isi tapuaʻiga a o le toʻatelo tatou i laʻu auga tupulaga tatou fananau mai le pese lea ioe o le tasi lea faleaʻoga muamua ao tautuaʻā ma matua o le a faafetai i le mea taʻu o le atua le tamā o le atua le alo ma le atua le agaga sa pese lea faafetai i le atua faafetai i lona alo faafetai i le agaga mena sea na usu pese lea ae lava se tasi o le faiupu pelua e usu lo le pese lea e tataua ona uma faiupu e tolu aisea laga o lona atoaga lenā o le tolu tasi paia o le atua le alo o le atua le tamā o le atua le agaga paia ogana pese lea la fai mai ia le tusi a Paulo i le tusi a Korinito e lua a o lona mataupu e sefumatolu laga ese alfanai faiupu ese laitia upu i tonu pese a le laʻu faitua i tonu i tusi paia lua a o lona faiupu e sefumatolu ona lē faamaoni lea faatasi ona lē faamaoni faatasi mai ia o isi utaia uma o'o ina tosina le sila fai atu sorry sefumatolu lona faiupu e sefulu toe faiupu lava faiupu sefumatafā ia iā te outou uma lava le alofa tunoa o le alii o Iesu Keriso ma le alofa o le atua atoa ma le mafuta faatasi ma le agaga paia Korinito e lua lona faiupu sefumatolu a o lona toe faiupu faiupu sefumatafā ia iā te outou uma lava le alofa tunoa o le alii o Iesu Keriso
ma le alofa o le atua atoa ma le mafuta faatasi ma le agaga paia atoa ia I persona o le atua o le a'oa'o mai o le a'oa'i mai o le fa'atonutonu mai o le fa'apoto mai o le tusi a Paulo I lana ekalesia I Korinito e lua a o lona mataupu sefumatulu ia e mo'i ala le tatou le vai aso le tatou fa'amanatuina ia le aso le tatou te fa'amanatu apu le aso maliu ale me sili so le kaunga ko fa'afetai auā ana le maliu Iesu o ai la ka ke fa'afetai tau te fa'afetai I le matai o le ainga tau te whaafetai I le whaipule o le tumalo, tātou te whaafetai I le whaifeau, tātou te whaifetai le ai. Tātou te whaafetai I le atua tama, o le atua le alo, ma le atua le anganga sa. Aisea, ona o le mea alo fasili, ua ia whaia mo I tātou, o le mea alo wha. O le tongi ola pa ia. O le taulanga, sili, o le taulanga le aia se isi taulanga e sili atu. Nei lo le taulanga lea. Tatou o ola I nei vai asu, manaspa ia. O te whaamanu atu le seta. Ia te oe I New Zealand, Samoa, Australia. Po whea lava le tu langi o le nilalo langi. O lo e maua mai ai le tautua. Ma le au nanga alo si fonga o le tae fo. E whaamanu atu le seta ia te oe. Whaamanu atu la Somaliu. Le ale fe au le Somaliu mo I tātou, io e whai mai le fe au o tū o le nei aso, I le tusi whai tau aso, o le alo ese, io e passing the buck. Se le mari, leo tatu whai tau ngā muli muli a, e se wha mo i loto o le meo le fe o le whai pua le sufito anu whai pua sumatasi, e o I le toru se fulu matasi, a mosu teni whai tau a, whai si umi o le whai tau ngā. Na nei fai puela o fai tau natu. Ua tu Iesu I luma o le ripule, o na fesili mai ai lea o le li I a teia, o oe ea o le tupu o tangata I utaia. O na feta lai atu ai lea o Iesu I a teia, o le alapa. Ua momori I a teia, ele au o si tauranga sili, matoi ina a ua le ai sanatali. O na fai mai ai lea o Pilato I a teia, ua e le whaalongo ea. I le tele o mea ua lātou mori mau mai ai I ate. Whaitau whauma, molo temine tango le whaitau whauma, mai se fulu matasi, maturu tasi. But that would be nice if you read the whole chapter. The whole chapter, chapter 27, from first till the end. Yoe, mana ia nai man, e manino ai mamalam lam atua lau whaitau, ia, ma ia leata atua, ia tātou. O le fe au ioe se le mana io le mea e ese le mana io le mea ia si tatu vai la inga luenga fa masino o lo fai nei ua fa masino atu ua fai atu ia Iesu o oe e o le tupo tangata I utaia o le alafa to e ruatu le isi fesili ua le to e tali mai to e ruatu le isi fesili ua le to e ngangana mai ioe. To e ruatu lesi mesili, ma lesi fesili, ma sanga fesili, ua le ngangana mai. Fai mai le talana na avea I el fatua o Pilato. Senga. Vai e alu ana po longa alu. I le tangata na o le awhai I le whai unga. Ua wha masino le tangata I an sala. Le tangata I le aisan sala. Eoi. A tasile mea tau te waa I Samoa, o le whao manatua, o mea ia, le tau te tilo na o le whao Iesu Pilato. Pilato, Iesu, Parapa, malesi lena tau whatasi ma Iesu. Peo ia tele na tau la ia li tatu ai. O tangata na alalanga o sana. Ai toi o mai toi alalanga ina whaasatau ia. Fesiliat nanga fesiliat tu palapa. Ona fesiliat Iesu. O ai ea laka ka ko kembanga kalak. O ai kaka. Ioi. Pilako kakala mai Parapa. Tatala mai Parapa. O le ase sala Iesu to mana oi. Ioi.
Lea se sala le tangata o tō manatu ai whasatoro atu. Lea mena whai e whamasino lea. Ki ngāna whai tu ilon tō rua wa ai o le tangata na te whamasino ina le sansala. Lea lava lea le winga o le whawhanga o rima. O ai le pasi e ni melea. La le mana o la a o ila le si tangata le la me o fe pasi i solo i fape la mo le no foi si tangata ma fai se fai un tatau ai tal wai ono le tatu ai o le fuafuanga tinonga le atua na sau e fatau pe pilato pe le pilato pe yuta pe le yuta pe fa maoni fa masino pe le fa maoni e ui e o ai e su le uti. O le fe au te le na, o le misterio le na. Langa i te o tatu tua ia pilato, tatu tua ia i foi. Pato o le fuafuanga, ma le fa moi moiola. E saua le tua no matter what. Pe iai se pilato, pe iai se iuta, pe spafano lima pilato, pe to e pasi i seisi whamasino, pe to e ave i seisi whamasino, pe to a afe whamasino e fe pasi a i el melea. E le alo ai le fe au le maliu o Yesu. Tatu vaila tatu le ofofungi o ni mea. Tiro tatu i le ofofungi o ni mea. Po le a tatu a le fe au e tasi o te fia tuliloina. Le atunu ue Samoa. O le moto tangata. O le lautelenga o tangata. O ila tau na wala au o sana inafio maia o le alo o tavita. The same people, the same village, the same nation na ala langa fasa tauroia. O le fea mo o ema. A o tatu fea ngai ma meo le fe au o le maliu. Ti yo mat fe au o tu in tatu tan no fe au o tu. A le fe au o le maliu o Yesu. E au fia ai Samoa atoa. Leanga o lau filfilinga Samoa. E manui ai Samoa. O lau filfilinga foi. E pa u ai Samoa il faleto. Te baba ai la filfilinga i whainga palota ma mea o lo tūlai martimini. O fea na ta oto ai. O fea o lo ta oto ai. E oi. Leanga o leo tatu le vai tau tonu lava fea ngai ma mea o whaamisinonga. O fea o ta oto ai mea ia. O ai ua whaalango i ai Pilato. Latu te whaia le whaiunga. Whaalango le au tusiopo. O whaalango i le au Farisaio. O whaalango le au Santerini. O whaalango i a Rome. Whaalango the whole nation. O tangata o le atunu. Samoa. Sila tutoa. Ba ai i le tāu o le fe au o le so. Ai. Tiro ia. E mo whawhango isa i Pilato. E whawhango lea. Lea le mea, tape vai e so he has no guts to make the right decision. Is that right? Is so. Lea mea whanoi fua. E toi tau sa ili se awala e whailome. Lea mea whai. Lea mea whaina. Le winga naro tala. Samoa ele atu pele. Pe alalanga tu le nu fasatauro. Pe le alalanga. Pe iai Pilato. Pe sao. Pe se whai unga Pilato. Pe whaalata iuta. Pe le whaalata iuta. O le message ai in sau. Come straight to go to the cross.
Ioi. Na sau al fe au e o a il sa tau e le fa la vela vea. Ioi. A o tala e fa matala tala mai e tuspa ia. E fa matala mai ai le au te lenga o le tangata ma le atua. Ilona. I le alofa tu noa. O le alofa e tu i le noa. Nana wingo na ua tu noa. O le alofa e tu tasi. Ioi. There's no string attached. I le alofa le. So melana samo po le lava tu inga fa matala tala mai e tuspa ia. O upu ma ila tou o le au apostolo ma le au tustala o tuspa ia. O lo latou tiute ma lo latung tawhaioi. Fa manino le fa moimoiola o le atua. A fa matala o le fa moimoiola. A la o fa a. Ia wala. Esa. Ioi. Ata tu ile au te lenga o apostolo. O le au fai evangelia. O le au perfetta ma le whenga inga tuai. O tusinga ma mata osi mai ele whenga inga tuai. O valo anga. Ale au fai, ale au vavalo. Ioi. A tu atoa le whamtalanga ma mea o tusinga ale tuspa ia. Tatolo ila ia lea. O le tama fai ai te mais mai le tangata malana. O le tangata malona. O le alu tatununga. O le alea o oina o oe maa o le tangata samu. O le anmena o oi tatu. Na o oina tatu i se isi lava i tu ainga tatununga e ese mai maleola whakiriso. Le siso tatu e Hamilton, Samoa, o a lotu e fia, o a whaiwhi au e fia, o a le au whaiwha i longa o tuspa ia ratu te tau tala tala le tuspa ia. O lea, whi au. O lea. O le whi au a ia tu tasi a lea tua. Ili isau e lawe la vea i se mea. O a tau pule pulenga. O le ane o te tau na whai i le mele, o ane tau na whai i le mea. O le ane paseka le. O le whamata langa o le whea ngai o le atua malana a wala i sa tau. Na tu mwatu tuspa ia. A le whi au a ia le atua. E tu tasi. E le ai ma se maa noa na te tue tau tau fiofia le tala. O le tala. O le atua liu tino tangata na whanau mai ia Yesu through the same process o e mao. Na whanau mai manawar tina. Lua o na tau sanga i whonga ele a disappear. Disappear i tala o le tuspaia. Nes whalana me tau tiro ia. A whesiri tuspaia. Na meu disappear ia Yesu i for so many years. Ioi. Alu winga nao lea. O le tāpenanga o Yesu e au langa message. E le o le message nsa o Yesu i le sa tauro. Le o long kako. Le ai lo masa wha moi o lo e ma. Manuia te lista. Manuia ia le. E la kuisua kua te selea. Le la lau whai tu mama. Pai fa le melo do sisi fa matango fi melo le ma le ango ta pese le lo tusele ayo la es le la to su na tasi le fe pule la su tu ile le sifati fa fetai ile atua le nata to tu ai ina uana lo fafua ya te tato umane ia pepe se aleluia faafeta ia pepe se aleluia faafeta ya na
tātou whaafetai I le alofa ma le anga lelei o lo tātou tua tue whaamanuia tuai ia le aso maliu po le aso le e seta ia te o so si Samoa po o fea lava o lo e mafuta mai ai ma e maua ai ia le tautua ma le au nanga alau si ufufonga o le taia fau. O ana nafina o pei o leana le whaataunuina ia le porkalame fo le o le afo le tau le mea ale media o le press conference ia porkalame whaapitoa ale fionga le li pale mia ia man autostala after whaataunula na po le futiva ia tu e pei le sa tonu fia nei ia o pe o le ave le faaloalo ale fionga le li pale mia I le aso na maliu ia por aso farele por aso farele le lei ia o le face por kalame ia ato a faile stona ai nem ta ua na o no matawina I le por kalame le e tele mea na pasia ka peneta ia ole peota ta ua te tau fai o te tala no tuai pe o leana lenga ua tala noina so o lunga por kalame fu ila tu te langa noina i o te lo foi o la mai se fai tionga pe fai tio polea au le ua manino le fase tua ngalu le fionga le sa fe masui pa le mia o le atu manino pena tam fai tau tala atu te o sa o so tau fina wa e se le anga I le kota fa pio e se tam fai e challenge le lui le fa masino malana fai unga na fai e a fua la tala langa ele o le kota fa pio len sa wele mele la tau fa no yo e a fai sa o se manatu se langona le tu sa o mai ele fionga I le ilo yesili wana le to e whaonga ina la na whaai unga na whai le ua au mai ua le whaonga ina ia la na whaai unga na whai o lea lava o lo whaonga ia le tofi whai pule ana whapea fo ila ele vave whase tua ngalu o te tari tonua o matemi nei o lo tau ave lava tofia ale fionga I le li a whai pule o le tumalo o whale alili tasi o whale alili mua peitai le ala ua whaamanino mai ua tali mai le whaamasino sili ua talia le lui po le challenge ia po le talo sanga fo da le upuale tele no vai atu o le challenge ata tu whaasamola le challenge ia la whaasamo sa tu ke whaasamo ai o le lui io e pei e a foi e tau ole toe tau ese mai le whaasamo ina o le challenge ma le whaasamo ina o le appeal le tatu te whaasamo ina o le toe ilo I ese mai la me le mena na ne whai atu langa le pe seisi vanga o lea e whai mai ua uma na whai ia inga o tūla fono Samoa I le vaenga o whamsinonga tau whainga palota. Le lava I pese whapea o le whai unga o tūla fono Samoa I le tūla fono whainga palota e sāna tu e pi. Peitai o lea e sere awala le window leo so tuai I le melea. Ioe, e leo se appeal, e leo se toi ilo. Ale challenge na lu isa o a ngai I le li whamsino le ana le a fo le whai unga. E sa o pese se. Le whela ua tari sa o mai ia I le tangata na whai er whai unga. O lea, tu e whaase tua ngalu le whai unga. Ioe. O le na? Le mene e ala no tam whai e watu whapea upu le upu. Ne I tau mawhaina tau wha manino langa e oa I la tōlo ia le o te loa po mana malama pe le mana malama.
Ala o le ai o mawhai mai, e le ai. O le taimi ana mai whai inga whamasinonga, e le tue whai pule. Ai pio na whai atu. Ai o le mawhaanga le whase tuanga luai, i lona tofi, e lua, minsta, ma le sui parimia. Ai tu mau lona tofi whai pule, ale i tu malo. E a fuaisia, ina ia mawhai ona avela na lui. Challenge. Ai leo sa pena alu e ave i le court of appeal. Ina ia manino. Manino mea ia il whanongolongo le tatou atunu. Ioi. So e leo veteia. E leo veteia e le fionga i le ia ki le kire ngā pesa o ngā pese. E leo veteia ia pe leo whaleanga ina. Pe leo ia le tūlafonu. Ai o le ala foi le lo tatunga o le tali o le whaingo fie o na tali mai le li whamasino. Wele umiana vatua tali mai le li whamasino. Ua le lei. Talia le lu. O le awhatatia ese la ufai unga na watu. Ia vai. Ese manino. Se itoea. Se itoe vava. Ai ia le. O le la ua whai mai le ua mai e le li whamasino. E le li whamasino sila Samoa. Ia le tangata o le KC, o le King Councils and Church. O le Church, o le KC fo, i le maloni sila o le tangata matua. O le whamasino, o le loia sinia, a le tupu Peritania. O ia lana le ua atofa, o le ana toe whaia le whaiunga, o le whamasino lea. Ia po le tave mtoinga matangata fo le leo le presite. O le tangata na te leo atofa ele whamasinsili. Le tangata le na te va ia pe whatontonuina ia le whamasinonga lea. O le tangata e swafa ia Reese Harrison. Ia. Pei ole e ala no tala no isi mesi langa o whanongolongo i le tangata o le loia. O le loia. Sinia o whai ma sui tai o le tuangai. O loo whea luai i le tioma whaamatartalai. Ma ata amu ai i le sa whai ma sui pania. Iwe, pe amu ma ata iwe, whapealan tala. E leo on man la morsui pare mea. Ia lea. Lean whai mai le i tasi lea mea te le lope sa o tatu whalong. Nau whalongo i le i sui pare mea. E leo se whautuanga mai seisi. Po seisi lava, o lona lava fuateifo, langona fuateifo. Langa tasi le mea lo tatu le ave se seo news matala. Na o whanongono manino o tau ele fionga le sui pale mia. O lona manatu alofa ia whatu mawina le mamalu o le kapeneta. O whai ele na whaiunga. Ele i whautuaina sitasi, seisi. O lona lava langona fuatia ifo. Ina ia alofangia le mamalu. Integrity. Ole whainga malo malan kapeneta. E sa pese. Sa pese. Au whanonga nei news le lile o tipi au tanga whaia. O le whautuanga le li pale mia. Na ave i na mafu ai o na whase. Ia, tailo teo whese se ai tatu langona. Pat o lo le langona na whanonga. Tau mau tilo ai. O i la le whenum iai mea. O le ese senga o ripoti e whai e tangata. Ioi. Every little word is understandable. Should be. Should be understandable to everyone. News reporter, myself, everybody. Tatang tatu manino. Au ai ne I whelau se ina tala. E le whalongo. Nanga no whalongo o le tala. Se a mai ngā se e pesa alo tala le whai atu.
O whaalongolongo whaalua whaatolu, saunoanga le li sui palemia. Lea sa whai ma sui palemia, tu lo. O lantala, ua manatu lava ia, se i wha se tuangalu. Ona olona manatu alofa. Na te whaaloalongia le integrity, na te whaaloalongia le mamalu. Ioe, na te whaaloalongia ia le fionga le li palemia malana kapeneta. O tala nana o whalongo iei. O whalongo sa o le fofonga. Au o te ine li saure tala nei. O le whase tua ngalu a le fionga i le sui palemia. Ona ua whautua ina i le fionga le li palemia. Pai o i tonu ale e a fua ina whale tonu ne ale tatu watu. O i tonu e a fua mai fo i a tatou leia e fe avea i tala nei. Ele tamai tai fai news na pono mata foi le ia fe sili te le po fe tonu e tu tamai tai le na fe sili tamai tai le il programme po ti lo pia no ni ti fo usi se tu sa utala ia orena Mel fesili lista mai tai. Fai le fionga le li palemia. Lau fionga le li palemia. Oa mai oe. Na tali le fesili na. Fatu palemia oe. Se ole manguia. Faafetai mo le fesili. Aula na fesili lona lua la. E tau relate I newsia a tipi o tangawai. E sele tala I o. E sele tala I. Fai mai la fesili lona lua te mai tai lea. E se fulu I tu malo le ua mai le tala ele I maua la tupe le tu faneta I se laubi masu 10 constituencies se fulu I tu malo ai tali le li palemia ele ai paua le tu malo le ele o faleton nei o fasale le anga numero o fesa o fai news le malana se fulu I tu malo. O fe me ao mai ai auto information. O fe. E ala no fai atu langa no whalongo longo manino toi whalongo longo sa moa I porkalame mane tau tinonga ale fionga le sui palemia na fai. O lona manatu malona langona alofa ile ka peneta ai le I pena fautua ina I esisi. Ua manatu ai se I se tuanga. Ai saure tala a o le senior media person ne whaia tala lipoti. Na mafua ona na whase tuanga lu ia ona ua fautua ina I la fionga le li palemia. Sir whanua no. Tu te loa. Sila tutoa I poti nei. Sila tutoa. E o fai fe sili e fai le li palemia le taimi o le banga le. Ia lo loto le tatu whalongo, ia le loto le tatu wa ai esia. Lango le hai fai tio ina tatu nei fafu. E oi. E fai tio ina tatu fafu. E fai tio ina fo ia, ma la fo I tau tua, ma la por kalame. A leo te fai atu. Le ai e mamau e lo loto le wa ai. E oi. Loto a le wa ai. E fai tete la fonga. Fai tete upu matala ina ni se na fai le malape. E oi. Ia lela. Sauta mai tai tu stala fe siri o fesa oi malana se fulu tu malo. Langa fe o tala fe ave e telo. Au wharongo mai si o tua finele I matonu. O tala fe ave ia. Na I ua na uwala au sama. Na I ua na uwala au. So tilo matu tu malo. O la tu langa tu whangota se labi masfungu lia. O whatu si au la. My sister. Si au mai a se tala. O la tu langa o iai le tu whaina o se labi ma se fugu a le tatu tu malo. Ioi. Se minga, mai se aua te whapeo le ama.
ia au mai sau va ai sau o mau sau tupe io te fai mai e tau e te lo o brother o le tele o li poti tau faleanga nai avelunga wo uma tatu tu malo wo uma tatu tu malo tasi asi te mina ta ofi ai ona ua iai le lape fatola le lape ua maua tangata ua mai tam fai e tala tai whaalua tai whato pauana si men tau tau fi ai ana maua lo tangata ia le lau fai unga aru toi whaawol tufu lo uma ua tofu wa vaila mene e silela lota apa ita i lota nu lota i tu malo e o mai e niu sa io o le kalamongi na leo o mai tasi al kaiminga kau ka ofi po le lua tolu aso ina ua maua ena e iai fo i tangata o ka se le mawhauwhau ni kanaka kala i lesi kumalo e kau kamwhesau i kala i le mai a le lava tau te whaalongo lungo le ea o tama whaile malo e whaititia ko i ngā sokula whongo ia meo lea so le sel meo kala pelo sole a vange le meo fia whai kope e se vai lai ai whauta iai pau ane nao sila pena tau tau fia ai le matou i whasale le anga nume tolu whawhongwhonga matua fine whaftai telea whaftai mo le lipoti i lau tō whali o whaftai telea mo le lipoti ua mai na no whai atu ai ai kaku whai pulenga e le o kau whale kongu mai ia ili e se mea le whai pulenga whailanga le ia le e ia i ko miki whapikoa la ko ke handling le kau io nga o le tala mo i le na o watu whai ai le mato fo i tu malo whate teinga o tala e te whalongolongo i tangata i tau whaleanga le malo wala au sa o a o i lo tu malo wala au sa o a i lo tu malo lo o mana wala au i lo tu malo verified everything is right io Kauar na Samoa. Aua tatu te apoa le tala le tau whaaleanga o whai nei. Whono toe, o te ofo i le tangata whai me o loia o ina. E tu au lafo le loia i le tio kala pepe loia. O te ata iai. O te ata lava iai. Io O ke le loa po le ale lato me maua. I leo mai mawhai mai wale tofu le te lau di masfu. Ai tolu tangata umana utala no i Samoa. Po le ase lato vai, no fisili foi la, ili si foi o uso, e se foi le me no foi. Pa kua maua ari sau, o maua ko kupe malau whanga, o le mga maua, o uma o ke le ma ko kupe nga maua, o a futasi lua tolu to a lima. Io to a lima la e to tasi no foi tutuila. Le atali matua no foi tutuila. O overage. O le mfana to e tapa la o tupe. No fat e fama o tupe fama to tupe. Se lau lima sfule ono se lau tupe matu to fa. Au le li le tutuila. E le mfana matu o se longa sauna ia Samoa. To arunga ia kanan tupe. O le io o ia iuni. Le ese mangingo. Ese sa. Io ai matua i ese a le manino ina. Ma le whaamalama ina. E whono toe. Mana le tioia. Io o le taua la mera au iai pe i meranga tasi a tangata o le la tu te liu e se ina le palota a whalealinu me tasi. Ai whawhetaia. Se tatu waila. O le hafo le mimilonga le la toi mimilo e whono toe tu le epa malatou. Ia le tali mai e le whaamasiunsili leu au matari. Whaleanga ina le whaiunga. O lana whaiunga, o aina whai e le whaiunga, whaamasiunsili. Mai ma Darryl, o aile si Darryl ai. Toru le. O la ua na whai le whaiunga. Leo toe a mai le tala, toe whaasolmuri. Toe whaasolmuri se toe whai sa i linga masuesuenga. Io le na. Ai o ta ua na Samoa o le te whaalongo mai a whai e te le te whaalongo e whaleanganga o liu bala au i Samoa lo tu malo bala au i le tau ainga au o ina sa wele ta sa
ai aua langa tupu e tatou ita fu tangata tau whaaleanga ia. O le lātou a lea mausa o lo whai. Na ia se vai le tangata lea, na fesili atu la ia lea o, wā mai lutu malo li fontoe. Ai whaasenga ngui kala. Ele ai, ele whapea mai a mea, ua kofu pe amana, ele, ke aka ke, e se lo whanono i tu ina tangata sori. Awa mai lutu malo lo fionga li whai pule. Ai whaasenga ngui ele ai se kala mangingo, kia ua aka mwhamai, ke ia le usui le topic. Tau sila tatou sa mo iai. Se ka kou wawa ai tu inga tangata o lo whai ele amio nei. Le maliu ai e susori. Se ka kou wa ai lai. Ka kou wa ai ai. Le vai aso pa ia e tumu i mea leanga ma mea fau ma mea ioe. Tatou wa ai ai. Ka kou sila iai. Sila sama. Ore tangata, ore ngata ore whaipule. Ore suita itai ore tuangai. E taulangi langa loia, e taulangi langa whaingalua ngai kongo do fisa pare bia, e tausanga e tele. E sila tu ilang kama, e arko kumalo, kau, ai kaka. Desi kala. Leanga fu isia, leanga kei lo le leia. Le leili tu whangar tu. E paua tangata lai lo e whasoa. E tai pēla o whateta inga le no whai atu. I lo nephew lena watu tala e leo iai sa mo o lai tutuila. A ua ova matau sanga te tau waina tala e matua tupe. E le mawhaila na tala e matua tupe se i fo i atu. O lono winga. O le lai kauntai le lilia. I le maua tupe. E le leila malama. E le lelo whafonga le mai. Lono winga is, my nephew is one of them. Tangata ia le o maua tupe. Aisia, lang feo le whangalunga tuila. Le whangalunga tuila. E le se mela alwa tuila e oso whafo se i Samoa. Na o le alwa tala se lau msifu. Tali se whetau i se taimi P14. Ngala alu i Samoa koko e ke lea kulu pasi se kokongi le alu. E alu ngā le kala o ngā se lau msifu. Se le kako malama. E le kako mangingo. So o le lila lea, e kauntai tu tono tangata, o le maua. O tangata umalai New Zealand, Australia, whai ngā ruenga whawai taimi, nā foi e whai tau ai tu tono tangata ia. O tangata o lea sisi mai Amerika, o tangata lea sisi New Zealand, o tangata lea sisi Australia, o tangata lea o i fontanga, ma o ea onga, e le ma whai na talae o la tu matua, la tu tupe, po ai lava sisi. Se ia wangana, watu e taliu atu i whanua, a maua lea e aru nei la sia wa matua wa ova tau sanga e mawhai ina tala e matua tupe e se manino sia tatu mta opu pe a wha manino wha lele a le mero leo mai tau mwhai wha leanga ia ngā ruenga le leia le malo u whai ia rina e la sauri sa mai te tustala le fesili la u whionga le li pare mia e se fulu i tu malo ia u mau mai e ke sau e malau se fulu ku malo le ale me ko ke leo e fai le lengi au ko research and fai le lengi au ko yo e ko o ele fesili le fionga le lipani e ko ke o mai se mai maure kai mi sore ko ke o in pinga press conference ai se makanga ko i male ku u va ai tangata ka mai o ngeia ku kele ma kilo ak sole ya la famil pan mi ele o fe sa una se fulu kasi ali ku malo le e o le fatali. O lea e fatali. E kakaunga mai se mai i e whese mako karma saingi mea ia. Ele saingi e petesa. Ele se me ele o i le fale o le malo e ka saingi e bepa. E sao. Le la fatali atu ia iwa la malava sa fua sa lavalu vai a fai vai sa ulu. Pitonu umanae e a fietoni. Sa le lavalu o iwa vai a fai vai sa ulu lalo malava ono sa fua le fakaria ko ke me sengi meia mas i faska ko kala ele sengi ai oi i songi ele sengi ai o detesa o i nei fale o le malo e sengi ai e tia tato menti
Io e le lena manino e sa o le tala le fai atu ia o le nā sa mo le tala mo i le se tala ole le tala le fai atu si ona sa'i mai si talala talalala talala talalala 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 talala talalala talala talalala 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 si tau fei senda kule kako linki lea sa'i mai a peia se sere meles ia aftai tarsia o loua maua ia o le nā e tasi la le mea tatou te vava'ai ai sa o tala fe'avea'i sesē e le afioga i le ali'i tuita'itai mana le itio ia latou te lagonagoina ia ma le ʻaufai news a Samoa fa'asa'osa'o mai tatou news fa'asa'osa'o a tatou fesili fa'asa'osa'o ane a tatou fesili fai ma fa'asa'osa'o io tāua mea na talofa uso elevisi moli talofa uso alofa tele atu o a mai mai ia le lo fa'atafagase ui ke popole kākou e kauke uma i ma'i o le tino i lea ia sesi fa'afetai i le atu'ana'u toe maua lo malosi pifu'i o a'u ia ioe te lea tala e fai mai sakaugu pe o faku mo o ke kuai ela ka mea la fai tu le tu e mai le tua le ava no te ola ia to le mea na alo fatela tu so manuia fatato manuia le seta tolu tasi ia le na manuia le seta pa pena foi ia sau leonge o Messi Far Tommy au apa au o le na tang i lima sisa le ala i tango moa famani atu ia le pena fo'i le alofi la'ulu si vaovaili fa'asamoa fa'atonu talofa samoa o amai oe ia alofa atu le tautua ma le auaunaga Yuri tui kuafinkafu kusuafa ia famani atu ia le eseta ia te outou uma lava pe telo sanele ia pena fo'i o taufangu lua le manga malo au sange ma tatou uma pamani atu ia le eseta ia i tatou uma fai ona mafuta mai i le nei vaega o le aso si tau fa'atata
on sa'i meia o le iai whawhitauli i le mele si toe lafo le mele. E me malia te vai atu. Pia ua heke se sile page tatu malo. Lua pages here o vai atu le la ula fo se ia le link i le si exactly the same page. Nga o mea so le fa penei so. Ia se temi o mai lo uma ona la fo le tatu link ia. Titila o mai tatu malo ia po le fionga ia le ota. Ia si o mai tala no. Au I foi la ile tu le ia faftai le ua ai mai tatu malo mo ne ia fiafi batu ia ile malevan. Ia fio mai oi. O vai tu pe o tau ese o faile soi sar ta maro. Maro de fo manuia, maro de soi fo mania fio mai ia I lau fionga I le alo tangaloa. Leota mau foi le ia va no le lei, ma le ia va no matango fia, ma le foi lau fia o ta maua. Ia ta te fa o wai le ta fa so e pe ona yai te mi masani. Ia ona o le feesia I te mi ma tutu no ale mfai ona fa ta ina inisio te mi. Pe tai e le futu e mai le tua le ia va no le lei. Ia sole e le melo te va e lua o pe te si no le foto de silisi. Pe o hekla o pages tangata. Ia. Yo. E te sui uma ia pages ia ona whamautua I le pages tasi. Pesi le na umanina. Sa oe o le si page nga o pe o sau I tangata tu. Ia ro popo lenga langi ke o sau langa o center ko ile link. I fai ma wala o le na fu tangata sau tu tonu ia mfale tonu ai ia le tato tarsia ia wani tu. Ia ai fio mai lau fionga I le alo tangaloa ia po le lupe fale le fo inu ainga ia le tapo kala masani o le au nanga masani tala noa ia ini au le ia nga il tala noa famani atu le setari ia tanga le na ua ia te utou le na utou tu vai I le aso fapito se public holiday e utou pele ia o New Zealand ia e o le public holiday le asplele io e le tala I foi ni fale okay ia ele fa pena la ni tunu ia sele ia e fi mai fa mai se fa talo fa tatu nu ia mata amtai ma falon neota ia wange foi u pa ia mo malu te le pa lio ia fa pe foi le pa ia male malu sa bolo fa pe ona fa funga mai ta fa tatananga ni foi ia sfrele malia te foi ona o le tele lava tutongoa ia walai ona le mo atu se ava no il na foi sfrele se o mai foi le solu ona fa tonu ele ta pokalangi ia ai ona tulanga lava o mene o ngaluenga ma me fai ainga ia me se foi o moliu ma tulanga va pena ia ai ona o fatalo fatoila ele le pa ia male malu sa mo ro fa pe ona fa funga mai ta fa tatananga ia I sunga I whawhengainga mo lantu whaltua ia whapea o sinsina o Samoa. Ia, mai lawa I se au pito matua si o mai I se au pito ititi. Ia,
Samoa atua ia ona u fatalo fatoi le fa pena toi moli toi lo lua toi mal fatalo fo uma ona e ao ina ile taimi ua o te a tulepa ia fa malo toi ile tatu poka lame Paftai le ota ia le ua maua lau lelei maua le nei avanoa ia e whaawawai le tātou tua masani. E te tau mai o te tala noa i le salo se te mifo i tā whila fua i mta apuna e ta pena iai e ta amata mta apule whamasinonga leo o toe au mai ia le tala o whaaui tua toe ave tua le whaai unga le whamasinonga a whale alili tasi leo o talia le talo sanga po talia le challenge o leo te tutula le upule o le lu o le challenge je le o talia e le whangaina le upule appeal Leo I le whenumia I tangata. Le leita te tala noa me fo I sau wha maninonga I le nai tūlangi. I le tāua o le leua mai le tali al whaamsino. Na whai al whai unga lea. Wha se tua ngatu le tali se I tau tapet. A lea la ua tuu iai ma le whaamsino por KC Church mai a auto. Ia le tangata o ia Reese Harrison. Le o ia le na o lea le a wha wina ia le whai al whai unga KC lea. Se whai sufina. Ya, tulepa. Na apa tu loa ia le o whamasino lea ua retire. Le lau tu run nalanga ia practice ia vo le if so soniela I me whapea. I miss international cases like this. E ka malo o le masters o le champion ka malo o le melo o le appeal courts cases ma mayor mediation. Yeah. O pe o mtafa yo ina alta marole. Ila ulama I tau atu I le mea wala in toi fa ui tua le fai unga le famsinsili. Ina ia awa o le wa sisi laifo. Ia elo peng fai o ngai kamai I le famsin. Yeah. O lai lo ala vale mea sa o atu lepa. Yeah. Lai lo mea tonu. Ia ai pangalia ia wa faila vai lungo se tulanga fo ilea ina ia faamalie ia lesi tu temi neila te lela le afianga lela ia le tulanga lela ia famsinonga I o Samoa ona o lela la to ia tu tambaia e toi fa sa o lito nga me fa pe ai le leifo ilea se o tatu wa ai ile fa sa ongo me ia e sa o ele se case le mele me tono ale ta ole lui. Ole lui. Ai se pe fole le tulanga fole le mo me yo talonga I le lui ai le fai unga le allo fali. Na ave le unga le camera. Fa sa o me ina camera. Bai. Ole. Se fa tai nga le ia na motato. Le ala wa ave lo lai kamai. Kamolo mo kamai au ili le mai lava le tulanga la ia famsinonga ele mafaila ona fa pe mai le famsin sidi ele ai ele tali ina le avato se si keisi pola se si famsinonga fai mo tava vai ia ilan fai unga ma o mai le ai langa ola mala le ole wa apa ku kamai usala o lungo ile camera le wa apa ye Ya, la foi ka ur camera ngai ko ka lunga la foi ka ur banga MTO la foi le yo TMO por just ya ku se TMO ya nga la TMO por example le ya la le mele ya ele fa pe o ilunga ko ta fa pio por sabe ya sa ole a pio wa ya le fi nau se me foi le ole e ese fai unga ese lo ma fo faula ye ai a lui Wai lu ia sa o ala wal fai unga lau fai. O le example manga ia la leua, o le example manga ia leua ta ua, o le TMO. Ia. O le fai pe sa o le try, pe try pe le ai, a velo le lunga I kamanga le camera sa wen mea an. Ia sa o le ia, ia na. Le la ua apala ia toi lupe ma. Kusala al kapkengi le o kako au lesi iku. Le la ua apanga I lunga il camera le ai. E fa sa o me le. Ia. Malo faftai mana ia lau
ka tilo I fo I le me mo le malama anga o le atu. O alangi me fo le tilo I sau aba ai me ua lape ai le whamasino mana na whaingan whai. Tele mea tu le pau te iloa ea ula tau ia ua papole tele ua papole whamasino le teimi nei ona o lea ua apatu ia tama ia I whafo. Ia. O le mea mua. E leo toi lupe na avea le tupe. E ese tangata. E ese tangata. Mea lona lua. Ele ia ia le mol mau yo. Ele ia fo ia le fionga ia toi lupe. E tali atu I le whai unga lo au mai. Oa e whai unga o le fafo ia toi lupe. E o aku o mal whai unga. O mea la na o le o luanga, le o no fo pole I le whamsin sili. O le ese nga le o mea, ia mai tau le mai, o le whamsin sili, le ia le CJ. O le loia sili, le ia Jan. Teine le loia sili mai I tatou I le malo. Peila o le GM nga ia male CJ. Ia awan I whawe ia mea ia lua o le whamsin sili, male loia sili al malo. Ia na. Pila e whaingo fie fo le leo na mam langa o le ai whawe ai fo le mea na e o whai a teitai al kwa wharongo ngai mea ia. Ai o le polenga na tu le pole o vai I le CJ. Na te lo le lei lava whale tonu o langa whai unga lan whai. Ele mwhai fo lai ana ia on whape mai ele ai na te le taria ina le lu I le wabat. Ua whaingo fie ua vave tele na tali mai le CJ le mtau. Vave tele. Pe ele ato se aso. Pe ele ato se lusu fai tu la taru na ave ai u te iru watu o sau tali. Tasina meta ua le wata ua. O le lau o le unga. Ai le o iai ia le client. Ia le o iai le tangata o le na. Rana meta ua. Ia ma le mea o le iai o le iai o ni mori mau a wai. Le iai mori mau a wai. Ia ma le mera wata o se lau ni masfutala na ave eisi tangata instead o le direct mai le supermia anga I tangata le no salmia Sauli ele ngata na ia pese kausa ili pe o le sikalangi ka mo di mau le unga wale o mai kimi le mo e tau tala la fono toi ai le mafau ilona case la umanora mato mata e similar le mele le sa ko kala solo I faf ai le mafau na case le la umanora e wasa ko ngai lo mele la sofina e ma tu for case la va nga ko se I mai amul mau o ku yo le il fa fam si al case le o le haso e mai kai mingi ia mo ma kai mingi o la va su ele le ngari ile sorry ia ele lo pole ai le ta to te va vai awa me o male sau le ai e visible uma invisible ka kai e pese ma ya ole so la na vai ole invisible ka kai e fai ele le fam sinonga ai man tu fo ele ma fai ona e fai se fam sinonga pe te tau tala fo I ton ole o palmeni e au no ma tata ole available te minna tali mai I molianga ole me o ese me le tu le fatua tupu le se me fa pe la fa longo ye wa mai se avo se moli mautus tu sia ai fa nga in fam sinonga ai fa fela pena ave se ava no ile a foi ile loia al sui pale mia e questionai ia pe cross examine ia moli mau ia o ai la ave la fai e fesili ia na o lo winga la fai le empty box le tu mai lungo o ile e moni il melna e te leta walu le onga e tau mala mai mena tu lepa you don't have to go to school to understand those kind of things o mea kwa general lava ilo tiro e o kama kike e lo leia e mala le tu la fono ni mea ia o ke o fo ia le mafai ona fai unga ali ale le mo mata ia le o tu la I fo ile le afionga ile I super mi
Ia. Makaukia ngi mesoli. O le ngoa la to ina Reese Harrison. O ngala ki kau malam mai background to ina. O le champion to ina le. Wa li kaya ale la o run na lang ia practice ye. So ni la to nga me fa pe. A international fo la to ina le. Tonga, Samoa, mal Pacifica to ina le ena te faya cases fa pe. So it comes around la le ko nga case le. O le tatu wa ai se swinga te le la vole ai fam sinonga Samoa. O le afa ton wai fo ila I maisi me ia ai le fo in mele utupu a tonu e silsila ia ile malo silsila le kabineta silsila ile afionga le li palmia silsila ia ile ministao famsinonga ia ona o le tati I le vaenga o famsinonga e o matemi nei le o mapu ia le tuangai I le fai unga kalasa a charge kalasa ma ua tele fo I tau whaaleanga o le tau whamatau ua se iai alo tatonunga so le ori o siweli mana ori interviewunga ko inga ua tatau ana ua to alo no fa to ina o fesasia I ole ko sa on ma fo ko inga ai pe fai ma me so malia la ori ia leo ia lela ka ko mawar kala lela o fasoro mai inga follow le ia noa ai wai mai o eu nga pekelu lunga suka bolo ai li kayas kamo o sa kayo me ko foi nera ori ia me o kauana ma ai le matua to ina kaua fai alofa ia la tu o fa kam fai fa malia la ko loko I me la manga o la ko ai fe sasia I me ko inga le lunga lo ko kusan ma fo ko inga so la so fai le tu lepa o le tulanga le o le oli o te tau na awani o la tu e fai ni fesili vo ele il to ina e ono tupu ai le fese sia o te minei I le malo. Mana ia o le whatatanoanga atu ia ma le tauta ia. Ia, ana po. Mana ia o le whatatanoanga nana po. Tau sa o mai lawe tu ia le winga na lai walai o na luisi. E afua mai maunga le manui o nu. Ai afa pe ba ia tu to nga mele afo le afua mai ai lunga to ina le tau fa leanga. Male ai tu ile afu ile malole ini ia mal fam talanga le tu le pa esselenga o tai il ti apolo le malo sa essele o se matua I fam talanga tu tui te le tono o so Samoa te ofu foi au I Samoa I support I o laitu le tui o lon no to ile me o ile malo tatu uma Samoa po fea ke mo foi lo langi o Samoa o le malo Samoa o malo kako Nui lo kai la sakangi le malo kako. Oi. O le winga na la tala le fa tu le. Ese le manga fanga fo le mafo faul to inal mele. Po le alo wika. I le te tau na e fa tala fa pe. I le malo Samoa. Ma di la. Malo la tele. Ele se malo nga le fionga le li palmia le ni. O le fionga le li palmia na o se tangata la tu ia lunga o. E taita ina le kabineta mal malo Samoa. A le malo Samoa ato. A le tunga fam talanga fape. A fia to ia fa fenga inga. A fia to ia mal au kersiano ato. Samoa lo fape na no talo awase se le leio Samoa ato. A le tunga fam talanga fape. Se pole alo wika ele tai ona foi ona ele fosse tala fape. I tau na ele fosse tala fape. Ya al tulanga la le ui. Ya, o whanau na tele al matua to ina le. A ole ayang nisia me mawhaina alu ila na lantal no. Le ala utal no to inga mele. O te Apollo, o sa kangi le kai ia le malo Samoa.
whanono te lea u tu le paile tu ngā mel tō whāma leu tanga la le tatu whai atua. I lea o ngā umau ki ke li lea o ngā au poko ngā ea lua i lea o. Aia whapeo tu ngā tō whālea, ia i lea ila. O le se senga nau Samoa ma maisia tunu. Le se senga fun nau Samoa, le malo Samoa, ma le whaawai no lan malo. Maisia tunu. Samoa, whaawai lunga respect. Whaawai lunga le. O tūlanga le afuele le, e te whaalorungia ia listata. Ai maisia ia tūlanga ia mo lunga le malo. Tauan whaalorungia. Le mwhainson talafo whapea tātou tala i lunga iu. Te ofo ia ui e ni tātou e son kalafo a kalafa pengi. Launa to e so atun tau pulea tule. Whaftai leo ta. Langa a tātou whtango fie to e whamatala i nga tātou upu. O lono winga o le whaitau ato ina. Tai o Palmia o Satani. Na iei se sina la lafo whapeni tala whapea a o sau whai mai i le foi o ratunu. Yo, e te lea tala na whai ai ali whai atu se si a meo o Samoa o tai ele te volo, tai ele yo. E mwhawhenta tau tilo i o winga fō mā lo winga nei e le mwhantu ua. O le toi ina foi. Ora ta tiro to ina sole le to e ua fa solo ina fa vat valea sole. So ora le kai lo le me ta o le me sa o me se. Ua solo a to ai lana va ai. E tu sa foi o tanga foi se longa e to tono o tanu malala. E longa e loka ma hang kaflima. Ko ka ngia wewela. Au se upo se fa la tu o fa pui. Quale popola ele tu ngata. Ai se fa sa inga. Ngana ina, ia mai ngana ina le. Sita mai ko se sen spela pale mia i ngana Samoa fe me wa ma. Ia se vai, peni me o no fole ia ma folongo e kalango ia yonga mali ia mo fole ia ma folongo. E se ma kanga o ia me. E fa ngana ina le me tangata fa sausi. Le me tangata io e fa fi sili, fa sili o pule. E fa ngana ina. Le la uta tiro tie. Ta ngai mai I le o taile. I le taimi fo o lana ta inga pe uma le afe tasi le lua afe su valu. 2018 nena sui ai le no tua oi. Le ana fai le loa ma le vanga fo le daylight saving I lo tatu atunu. Le ana watu lo le fast amata mua sui. Ai leo o mai la le fast nei. Le ana o te sui le taimi o tamitia o langa le na la tamani lo te misi o pe o ta ko kai min ka ko amaka mai le valu tai au e ka le o leva mo kai lunga sa ole ale la wa mai le tala le ua manatu pasir kabineta to sui le temi to fa fo I a onga Samoa I le amate le valu tai ia o mai sfinga Matua fo ilta fata tananga fo ile na fa tuai. Ilta to vai taimi tale valu tal tasi wo onga. Tatu mai le fale fai ngai fe au sa ngi lo le mo le onga fai fe au. Ia se taimi ta te alo e ka ku ma ke ki fo le so e fusu anga. Awa kula kai kai lo ka anko vo po lo ka anti o la ka ku ai vai la fuego kai kai. Melana voi le tati atai voi le to nga me. O se to fine yo ia sa va ia tamatia onga ma tanta skosipi voi le ia e famsa to normal te tifo mala ko male office. Ia se umala o causa male pasi misi lo ko fale wa ia misi le fale ai land on magikifo. So le ka ke ia lo ko fa lo menga le siku. Tole. Ia koe punga al pasi koe alo o el fal. Ia to nga mena tu le pana la io na le lein na vai temi. Le si vai me. E fala po ia tami kai lo. Kai ia mo me o la pisi before they go to school. So le ala vai kai. Mo ia ka masao ka ule fa ko o lo le ka vale. Punga ka vale ai o. Ai o le au. Ale men sa vale me. Ia na. O se lala sau whaatau, o se fuafuanga sili na tā ua le malole o toi whai te mine. Te wha fo I lea onga lea te mia mata na masani.
o te ioe iai tu le pal tulanga le. Yeah. Toi whafo i tua. I lei se mea maua malfile mu. E longo fia ta maiti ala popo i lunga kahe lau ulu kahe ume o mawhatua o i laonga. Ta maiti popoto fo na tu le. Ta maiti fo na esel popoto. O lehan mea lo il tu planga temin. Ngofo a. Whakwami ngoi anga u koe 5 miu ke alu laonga wae lailo. O lai il ka vale whakale o koe so e lunga alu i. O tūlanga na o vai au ia. Ai a mata maina. Ona whao ngalo ta mawhau. O e ke poko foinga. Il kai ngo lau. E ke whawa se ngale lei a koe ngā lau ulu e ke alu e kai. Lau ulu e ki ai man lau ulu e ave o e kauwhile le soa vai o le asa. Le lau ke aka. E ke ka ua merka lau ulu lau ke aka. Kia ka ki ma fau ia ka whengi aso foi o ka lai kiki. Kei mila le koe kei mi ele i oso le la. Mi ele kei oso le la la kau wha pongi foi le. A ua tai loa ngi la ua ila ka mesisele ua whai le moenga le ka ke moe ai. E ke i ale lo makua marko inga le vai ako ka pasi mai lalo le ulu whemasia i la kai le la ulu. Ale i au le le. Lala ka ke pisi ka i kai lau. E sa wadi sa o melo makua melango ka moe ai. Ke isi o makua e kango. Wah, wala ako ni ia. Ano po, lolo man lo ko vai. Le kio foi au supole li ile. E kai la u ia le nga. Nga mele mo kai la u vanua po. Yo wo sai de va. Bo atatu le la ta me umai. E se sa o. Que ai fica meio que le onga. E usu e mo usu le fo. E fai fe au. Ai le ia le. Kai mi lan ngi. Fa io le usua ele solo mar toothpaste. O sa va de. Ia, mana maiti la ia o mai tua. E o e patali le pasi. E usu po i fo patali le pasi na o mai e. Ia na o mai la ia le land mai e pia. Saba vali lo ngā pea fa pea vo le o le se fer kupe ko alu el pasi kua ile fiafi. Ile oli le ma le tua ia o. Pe o mea mana. E tate ma fo tai ai. Drive ni la ka vale pe lo tunga na lo to samo. Sau ni la ka vale no i tua vo le ke usu mal va vea vo le ke alu anga ia pia. Ai tau mai tamatia o ngola saba vali mala ko ako. Se esele mo lo taro vo e fa pe kalo fai ngi ka maki. Usu po ai o le e saba vali wai ma mau me ia o. Pe o tulangan na vo le ia nei vai te mi ia pia. Sole. O ma ko le ia se me fa pe ngaso. Yota. Ta ba ai fa le ma fau la le meo le lo ke mea lenga lo ke mea ngi nei sa pipi ku le pa. Ia. Si le mea ke lenga ngo for ko inga le masin mele o le lenga pon mele o le daylight saving. Ia. O le fesu ia ko inga o le na tua oi. Ma tu fa le sai le tua le sifo. Le sai le tu sifo le vao fa le po. Ia. No fo ma se i mai ngaku i vao li pakam kuila. Le la ore ko muri ai sa mo ile ngoto le la. Ia. O mo ia sa mo le Ia. Ai fai uma tuila. Mai vela ia mena fa mena una fau sia to ina. O atu nele fas. To e sui mai le teila chemi le fai ngamonti. Yo fe se ku mo so le mafana ta solo a kwari e fa teila chemi. Ai o ko fa per ko nga ai ko ulungi ai sai o ya ka ko se vai peni nga we. Mal ke le ulunga fianga le. Le ana ku le fas sui. O ma le 5,000 ki. Le ai mangi afianga o ko sui nga le. Ko e fia tangata o ko e La va sia. Ele ai ni mea fa pe o ka ku fa ai. Ai la ku ko inga le sui le lenga ku oi, sui ku ka vale, sui me o fa pena. Se fa o kala i le mea sui fu fe sui ya io ko inga le fa. O le result o le o pa loka mai le ko yo o ka yo sam. Tu le pole. Ole
Sa lau I loa sa mua awa ng ngoto I le la. Yes. Kawarunga ile. Na suya ile me amata I le la. Dia I mase lau I loa sa monto I. Dei se lau I loa sa mua itala fa sol pito la langi na. Langa fo e mamana mamamalu ia mea na tupu I vai teimila. Na lai o ngoko I ngala. Ile mawhai lang koe lakules kang kai sui mea. Mea ua uma o na whaatu langa ina. Mai ana mua. Olo una te tunu ngai e. Ile se mea voi whake a polonga lenga nga ngoko I ola. Tina ngalo ai o le atua ia ngoko I oi whale alu. Ia vai el te mina na sui e. Le lua afe le nga ngoko I lai o. Nga umaka kai whale alu po e maka le la. Langai umaroa nga sui ro. Sui ro. Meleni uma. Yo. Kele fo io. Ke mangkua. Le ia 2000 Yeah. Nga sui e yo. Ia le tele. E mongi le le au. O le tala fa sol pito ngai me fe sui a inga o meleni uma matulanga. O sa moa lava le la sino le la. Ile al wifo. A fuala I le vainga fa sa inisi. O sa moa le atunu e ka milo lo langi. Ai lilo lo ma le vai le la. Ranga le uta tu fa ngai na ngoto I le la. Io I le ngan au ta mi sanga la langi. Io sa moa le tu muli na muli ia io. Taua. Te fa taila tate au fa tasila ile toe sui e malo wala ua mai pasir kapeneta le toe fa fo io le o le a fo I. Ia ma sa ta fai tulanga le ta pula ta tele io le stamta. Mal tu le pa le tau sanga len fa pe umai lo lang. Ia. Len fa pe ai papa umai lo ma fa le tonu mai computers fo ia ma se a ko lo mal lo langi. Ma umalo male ma soi fo ngan ni. To tele au tanga na fa pe ona no fo fa ta si fo le fa ta tali te me umai lo lang. Ai ngoko lo le lai oi I fale alupo. Ka se fo lua. Fiki fo la so mo le lua fe lua kasi. Ele umai lo lang. O mea mamana la na le tua ile mwhenga ko suia. O ina fo ile na tau uai sa mo na mai taimi. Ona na muli a wa ai ile la. Ma le mafo fau fa ka sa kisi le ngai. O ia umai lo la. Ia muli lo sa mo na wa ai ile la. Ai le wa ai umai iska. Ai le umalo malala. Tule pa yani si yung ngali in keke ayal vai kay mi nga tule. Ia sa o. Yo. O nei file fala mo tonga foi tonol farsa ia fa tulo mal fe fau ia mai. Vai. E umakaya ole. Carlos fulua umale lalang. Ole talal na le o mai male si foi mea ia tato tantonuina foi sa kisi lang o ka wa o inga le me computers ma. Ia. Ai temin ni. Ia confess lo le si. O me umana tupu lo langa le te lua fai poipo mo le nofo ia tau. Ia ka ulo le sa kamanga o le ilong ko lua o le ia nga me o ye fai ale. So le nga mingo I la vole mea kasi ke aile le se fulo lua ele umala lang lua ko ngale lima fit tau ilong balungari. Leo, ale wa mau ka wala ka mayang me. Ia umai fu. Ele umala. Ia tulang ala na tau fa se o nei me ta tu fa lungu. Ma tulang ale o swinga to ino me ni. Le lopo le si mele o makua I ko ila lo popo ia fa per ko inga so. Mo ia langa ka ken fongo forma vai. Wa ka mawhaingar ko inga ko yo o mai coffee pare mia. Wa ai kasi le me o vai mai le e o I me fa le tu o kam fa ko inga le sui o I me fo I ka ko feola mai le lalo langi o ma fa ka oko o ma yo ale o so ia se vai le lenga kwa o me kamaru la interview me sa o
Kala noe no pai lau tusi e. Mm. Kala au perkangia. So, no whanolongo ai. No whanolongo ai. Kala au ka malo i perkangia le lainga la lea. Le lainga le kua o le ngangufu ka malo makoso mai o sani. O le mangako kui le epa. O le ka ua iau ia. O le matua manatua o ia e tau ua i mea. Ma le ngalo ia tui le epa. O le whai koko ale o ia ko i lalo popo ele koe pa i e esia. Langa o i mea mananga kaku o ola mai kaku o langa kaku o ola mai makua whai. Nā mea la alui kam whai long whaonga i longa ka mai malong manus. Ana whapea lai muri ka ia sa moa nga mea e whai ka sui o mea ia. Ia. Kau ke wapa i e longa koe pa u mai ma kofi pare mio la kung. Ia si wha ukala i mele i e. Ia ka mikio ka alonga sia ka kou i veke ni. Kene ko rengi ro ke fiu ko so wamango. Ia. Whanono a fu ele e to ina ona ua ova tu tua male malona mafau ia mea ia na te whaaktura whono ina taimi nei. Ia. Watu a ova tu tua male mea na te silafia. Wale ia o lau pe ia koe fo i ka makiki fo ele le ia nga whingaunga i e whaimai. Ele ni whingaunga fo ele le maua i se le lenga. Ele ni whingaunga e maua i se toa whi le mu. Ai pe o whingau mal ka maro fo ele pe o mea ka maki fo i ele whingau i. Seke ngoi. Seke a. Se ua pasi a fo ngā koe ngā whingaunga whape. O pe o mea ka maki a. Ale ai asinga o iso le ai anga whape o se upu fole le aka ka usa ore upu o disappear. Whape a mai se limitation fole le whape a mai ia. Ka ufa se lauronga ka ua le upu lea. Ko ke koe fiu e su e o disappear upu. O le bang disappear upu. Pero o ako malfaafe nga kawan ko nga. Arwar kumaro liskami le ka ua nga o ia ta mai o lima ka ese. Ole winga e kasi. Ada winga kasi. Ia. Okay, lor nga ua mana i furan tam ta pura ua ta fa iai. O mea ni te tauna apa i tu ina wa apa iai. Foi nang ka ku wa iai o afuanga i o longo il popo. Tamai le foi. Ta sira um ta pula batu i antu at foi le ngi um ka pula e ta pena mai i so fa mole mole. Le sileva ngana ta o le o tufanga se lauri masfulu. Ia. O le tele ina mauai. O le nga mai na filili potia li parmia. E le pao le lima ma le ono afe. Le si tala fou ia na maua i whanga le se lauri masfulu. E fai tio le se ori ia fai mai o le tofu, o le lava le tupe, o le se tupe. O le manino le lei. O kele kumalo kele kanga o mau kupe. Io le lapa o le me mari ne moi. Lima le va le lima le ongo Afrika ngaka. Ele ile skalainga. O le ia tu la fono fo le na fai e a fo le tu la fono. Ele le stare lu afia na usala. Ia. Ile o mai ku la fonga nga fe se si ele skala. Ia. Ale nga fai ako e pa ku pe será mas fu ku pe tumuro o. Ya ma so finga. Ese whainga le tua le mele tu le pa. Ele whapea e nā le tasi le mea nā lai ona tufa le tupele. Leo tato ilo ai e to tele ele skala. Ele ka mati whangau. Ele i whain pep whangau. Ele skala.
Sei vai la ia le te leo le mea le o tupu mai ia le mea le. Le mea le lei. Ele ni mea wha le tonu mea tupu mai. O mea le lei mea o kupu mai. Le o kele ngō umakankai le skala. Le foi la paloka umakankangi. Ona o lau o le skala. Ai mafua mea. Mafua mai se lau lima sefulu. Ia. E o foi la le tūlanga o tamiti. Le o mau ali kele o kamaki. O le o ave fai ia la ko pe whangau mala ko mea. Ia. E ta tele fai tio ina fo ia nei. Ia. Nei matua ia le skala. Ai ia o tūlanga fo le seilingi ia walanga e kaunga o e o le pas e o e fai pe whanau ia se fulu lima e ta la pe luas fulu e ta la e fai e ia ma wha tūlanga. Mea fa pena. Walai o le o e fai. Ia a lela. O ma te mini. E te tau ana lue fai ia mo se lau lima sefulu lea. E le ngā se lau lima sefulu la le o tupu mai e le mele. A le o tupu mai me le ia. O ngō awhenga o umalawa e le skala. Fia sefulu ia le whanau le o fai pe whanau ma. Paila ele mana ka tero name. Kaunga ko mawai whapenga i me le tupu mai. Ia anei mea. O le akak whalongolongo ko i a whema. Ia o halua le se kupe. Sorry, ia ko whenga le se kupe eri. O le ngai ape pese kamai e le se kupe. O halua le se kupe. Ala fai mai tātai. So le se le mouan mako Afrika la. Nga mouan mako rua Afrika la. E se mai e kupe o moua e nai ainga. Whakuku whakuku kele o kako le ainga. Le ele se lau lima sule. Wainga. Ko se nātu piso. Al mea nai tau fo e nau tilo i eito ina. O kaunga ka hauwhi umai a mea. Se awa le hofua pio a kongu i whafo. O kongu i whafo. E se umatangata i ai. E le Mosalemi. E ai le Hindu. E ai. Tangata e se uma. Kako Samoa. Samoa. Ke siangoa. Ke siangoa la i o. Ia whaila tu ngā mele. Fue le kaung whaile ke siangoa e. E kinga le ke siangoa. E le se o langa lana whake siangoa ngai ko keui e. Ma no whaftai, ma nei ke le nta pule o ka pa i e. Ka kilo lai le ati na e o le atunu. Ka ma fau rata ue ka vai kengi, au ka laiki. Ioi, ua omo solo kaulanga le whio i ai. Ioi, ka ma fau la, lea la lea o mai whaupunga. I le 1.8 lea, le ua tufa, o le wha moe o le se lauri masfuru lea. Ia whawhaingo fia i o atu ia iuni, ua uma. Uma ia tupelea. A le sina ule sauitu, o le fitia e le si 2 miliona. Ia iuni po iulai. A o iulai foi. E fitia ila le porkalame, o le porkalame foi le amata mai le whanau mai, se ia pa i le tunga mau. Ta tilo la i nei mau tupe o le awha anga solo. Na sofina. Tu le pol mea tonu ale ta o le malo step with faith. Sawa valia malfa tua i le tua. E fo i le tua mea. Le ai a so tau wa ia tu fo le o tau sau se me fa pe. Ia se io o kwa ia iulai. Se io o kwa ia iulai. Ia ona vaila ia le pe tal fenga tu pele. O le reserve foi la wa ia samo. Ia le o tu lunga ile. To i ta tolu milion. O i 1.3. O ke a 2 milion ale. Le reserve sa pole. Biliona. Biliona. Ia biliona. Nga biliona. Se va baila ia le tulanga la ia. E le la se me la tato o mai fa pe o le se tupe. Ala ia le reserve. E ma fainga kapa ia le malo pe fa pe o. Me tono ala lenta o le step with faith. Alua i lunga i whatutuanga i le tua. E fōa i le tua mea. Te a whapea. E sila mai le tua. O lenga ioi. E le se malo fo e whapea o malo roa. Le ai. O le malo o lenga whanga ioi ia me whai. Le fo o tato wawa i ai. I le tele o TikTok i e sauni. Ale au whai whatuanga. Wa ai kamai. Ia o whai mai. Ia ai mana o mia se tau talo. Ia ona e fio mai la ia le. Se wawa i ai le pai le mele oi. A whena fua mai mei, o le whaalau i loa lea ia whai ia maumanga, whai ia me
e toi taxi e tātou. Ia le koe whakau ai kupe ia ka kou ia mea. Ia le koe e ngalua i ngā alawa i tonu i o Samoa tu pene. O le mana ia nā o le mea leo te wawa ia te itu le. O tūlanga fo ia tu pe ia le awatu nei. O kele ia nguu ia i whafo. O le ofia aku umai sa atu le manu ia i o Samoa. O le mai atu. O le ngai i o Samoa. E lo Samoa whapea whatatali mai i AIDS ma mea ia watu whafo. Fau whare ke kele me fau ngā mea. Le ai. O lai baba ai atu uma, sila uma tu nuu i e whafo. O nisi voi atu nuu o le Pasifika. O le ua hou. E whaapea ia le. Se whaapea ia la tu atu nuu. Tonga. Ua makua i whaale tonua tonga ona ua whaamoe mua kele konga i le atu i whafo. Ai mai se asainga lau tele tono tonga. Pe o tu langa nai la ua ia i foile le tala fasol pito ia o te vai ia uia. Au Samoa. Pe ai. Le o tato wa vai ai wo ai kamaki tata matua o makua i ia kala le ia kala la kwa ko se la ulua i le aso la ku pembo ia ale ka ke fio fenga lunga pelo suli mai le kula ia malo fatai e ser matango fia le o au fai fatoanga o fai mai e alua le maumanga ma fai mai lana e whaatau mai ai lungo le i lungo penga te whai langi lana ana seselanga to tele o tangata e isi eli na fo o mawaenga e po ele ngoro tsua fo sieli ta sina na tangata e whaatau mai ai lungo o lana telefoni ia fua wha ele leanga ia mai se tam ta punana te pena ie ta whela fo ai ole tato e pa ia i le whai unga ale judge leo kalasa. Ia. Mana tua fo itu le pana tatalangoa. Itu langa fo le wa vivesi le tunu. Ona ole tuai o fai uma. Ia. Aena na no manua i al tapo kalame fo le avatual fo tuanga fo le. E ese mele le tupu mai. Madira. Ole ala watali le tu. Mea tonu ala lea ngā lainga koso puan mea lea. Awa anga wawe au mai. E au mai i lungo whai unga kalasa ia. Ia. Kato le fi whalongo le ia le i whai unga langa ngā whai e kalasa le whai. Ia. Ai se sila la i e le whai unga na mai e le tua ia kalasa. Ia. Lea o ai ka mai mea ia. Whai mai langa o mai lunga maai. Ia. E se whamasino. Ona tala noa whapea. Mani. Na ole tangata lawa ua matua i tango ale tua tuu i tono lona whatu. Sa ili mea. O mea ia le mafua le fe ese ia i o tangata Samoa. Ma ua mafua i le vesi o le mele i tono ni. Le anga sa ungoa i le fionga i le li palmia. O i le maliu al kamalea. Ma mafua mai a menge vesi i le fo ka ape paki. Ia. Right. Le ala ua o mai taimil nei. Whai loe le tuan whai uma. Na kako make uma. Ia. E loka ngil parimia. Loka misi o le au vaenga lea le tua ia whaatasi mal parimia. Le an mele usa. Le ai se sia loka. Ngā ngai maina zia e afu. Le tua ia Sam Malisi. Minus. It's not a heavy thing. Ele se mea matau tia ho le koi mafa ia le mele o mai i vaenga le. Ai na make uma e o ai la wali ia e fai upu mai nei i le fast malo. Mai ia ka ko vai e o le aloka ia uma kolo. Ia le kaungu nga polomisi ia la wali nga. Mai ia e loka. Le ala o mai temini. O ke o fo ia le maku lo po kalame. Ia, mon. O ka kawanko. La mo le o pe lo ale tunu. Ai awa. Ese le fainga taia on mele. O le mea na mai le tua. Fai mai. E loka o. Se te fatu le pai. Tanta va valo mo tu spaia. Ele so nga fai es tanta va valo se fam talanga. Manira. Ta o ele tua.
Langa ngau e ka alo le ile afi. E ka alo sa o ile afi pe ka ngoi fai mea. Bel nai ti ngai lo loto. Langa la ka ma wa lalo ngai. Ia sui va ia o le tua. Sunga i va whenga. Ai mai se fo. Le au ke siano uma. Tali tonu i le tua. Malona wha vai. Toi tali tonu. I mo meo hoi o prophecies. Tali tonu i mena. O le matua i tu ma inga le ori. Uma prophesy o le si vai aso lea. Prophesy le si vaias. Ai o mai. Ele kupul menga. O ai la lea la tua ia. Tua ia le tua. Yeah. O le o ngai makua i le kua. Solo ke ofo i le kua. O le sisia mai o le kau ke kalo. I le fai e le tu se fai unga i se me se. I le fai e le tu se fai unga se me se. Ia au kako mamla mau mai. Lo loku whakasi ma. Ia kalasa malvanga le. To ye so tanga kalasa ma to tele le ton le afia le il mele. Ai sau fai. Langa umba lunga ma. Nga ole aku ke mo ye fai unga. Si sila le tu. O i kongo ale ku por fa fika uri. Se i longa la se i a ko mele lu. Fa kwai lo le ele. O malo lo le pisa o tanta tono samo. O lo una la ngona le to eva to ile mta pule to le. O mantal tal no inga i el fai unga tanta. Le kalas. Ale la uta tal no ta o ia. Il fai unga mai le tu. Pea no fai atu. Sau foi ai nei mato lotu te vai atu ai. Te vai atu ai le. Il fa maoni al tene lo na ia loto la tu ia. Al temina. O le foi e lulu ngi al ka mafofo. Ka fa pea. Fai o se ke siamo. E ka kauango fai al fai unga. Le fai unga tau al fai un ton. Ia sau foi langa la unga i lungo lai la unga. Ia o tele foi i fam talanga. Au ka ngofu amo ka kalo i le tua foi le. Ia au maia se whato nunga ia kalasa. Ina ia alofang ia. Fai le me fai mai le tua. Ai ku ule me le fin ngalo i le lalo langi o ka ia le la te sota. Ia la fai unga le o. O fela me o koe pisa i la ori. La fo o sui le me la o mai. O le me ale. Ka ua ia le tua. Ka ua le tu. Se o le me ngai e se lo ko fai kiki iso. Ia. O se o na to e fa bu potu le mta pule tu le. After tele leuta. Ele male ba ai Samoa. Yo o fo ia la tu e la ina ia le la foi tu. Aisia. Le kau ke lo uma ka ku o tanta Samoa. Pela ona e tau. E tasi ali tu ai ngata tu ngai Samoa. Cristiano. Christianity. Tau te fitu ia la. Tau te fitu ia lunga o le mele o le tatu Cristiano. Ele ese Hindu. Ele ese isi ata turunga. Ele ese Mosalem. Ia kongu lawa hi ke mingei. Patale winga o le tatala pi ona e o maier vanga lea. Te lo oe. Le kaimia le aso muli o le whamasinonga lea. Na owi loa ina. Matau lea foi Peru eva ia so whangasoro keisi lea. Na mori mau Samoa i le taimi nga whai ele lea foi. Le cross-examine alo ia la uri malato. A ngai mori mau ia. Mori mau e oa ia la toe. Na la tou tiloa. I le afianga. O te leo le afianga o whamasinonga. Ma ai fo ieta me tei whamasino. O le whaenga muli o laso muli the very last day o le whamui ana ua ai. O le mena o whaitawina. O le facial expressions o lo ia na lato whaia le. O keisisi ana na whaia le whamasinonga. Le nau mailo i whafota pu e ata ma a. Lea fōringa na vaia. O lea fōringa na tato vaia. Mo lea. O le mautinoa. Fōlinga o le mautinoa. Fōlinga o le tua fōlinga na. Fōlinga o lo ule tangata. O la ule vaai. O ina lo ai. No maua ina la ule whaitau. Ma lo le tua vanga lea. Aisia.
na o fo I na ua mai le ava no le fei taia ia fai mai te tauna fai na atu fai ni mo mau o muso mo mau le ia si o la tu ele si le lo kule pa le si le lo limong ele si le lo ai fo ngo le si lo ia ai ele si lia elo la longa ilo ke na ena fai tu dis me la ko mo mau ai that's it umar from snow umar case ale la vai o ma pese fai me pula no pala ai fai mo mau la no pala ai fai mo mau ana ia si me fa pe mai lava ia fa masino então fai mo mau tantai então fai mo mau tantai peita e si lia tu le si la fia tantai no mai lo le fa fo mai wa uma la sumu mulia ova ai to ai fo linga o ai fo ma fa songi ma fa talo fa ma io no ma wa nata di mele a le fa umi la le sa oi la ufianga na tau vivi le nganga o tama tai fa masino ma le tua e ana fa uma io ia e fe le tati tala no le tati le o lo ua mai le tua e fa le mele ka ke manga o ia yes le peila le wali ia o le alwa wa o God Almighty is wafo su o ka o ai soli ke o fo ma fainga fai ngi kanga a o ka I foi la o le e fa no le me le finga min kala fa pe mai soli pa ko vale ke manga me ko ke fe ko ke fai fa pingi valo e fie yeso lo mi to fi le ma interview mo ka die ko o fo soli wo asole ia fa o mai ka kan ngod ka fu ia e pe o la una o le si foi me ta to te tilo ye I fina nga mai a lai fai le avu lai fai le case o fela me e malosi o tata talo manga pongi ma tata e alwe tau fa leanga ai le talo mo le anga pongi there you go o mea mai te tau ana tato tilo ye o le fai unga lai au mai o le fai unga e o fa tasi ma tata anga pongi ma ka kalo anga pongi le asonga fua ma ka kalo asa lulu ma ka kalo asa o falaile anga pongi ma ka kalo ai sau kau faleanga e le ka kalo le anga pongi ai sau fai mai o le akua se o karo mai anga e o kalo e lo anga pongi a le anga pongi ma kalo ai o fai mai tala toina se ai anga pongi ma kalo o fa lia mai that's a good point very good point io ngale ala langa ile tua ai le o si fesi ka kalo mo si fesi ang pongi a le si va ngale so le anga pongi ka kalo anga pongi pese mai morning devotion io afiafi ka kalo anga pongi matatalo mai ia ka kongi io murmuri aku de ale wanga ia ngale pepese le almighty God so le mangiloku ka ku vai aku fa ngau mai fo le fa pe ai ma ku ke le aku ma ku ku mala wa ku le la fa ma ku lo le ai ku ka le va lo mo ke lo le le ku e ko ke winga ko ke a mio ya mionga tu le pa ele tu nga vo ele o le se sengo meia le ele fa nga vo ele a e fia te talo alu ilu o fia te talo ai langa mele o le lalo langi atua o Samoa a ko le ka po ir case le o Samoa a ko le ka kalo manga pongi mole malo ele la se me la ka ko oi e fa lilo ka ko meia yes fa lilo oi ya na oi ya e loto e te anga pongi mai talo mai se siaso mole malo Samoa a ole anga pongi mai talo le Samoa atua le ka nga fa ilo fa ilo lo langi atua Samoa o ka ko aso anga pongi le o ka ko aso kalo le ele mafaila ona malo se me avo ele ka fa le war kele sa pese ele ko male tata o le fai ngalunga o le ka kalo fa ka wa ngau le tu ele yo le nu o Israelu e kau inga ia solo la lo le pao Yeriko le ai nga pepese maka kalo fa ka milo el pao Yeriko le nga solo la e fa pe na la u va ai el mele tu le la va ai nga fa le hanga
Manai tele. Mai kele mira upa i ka kalangoa. Onga olea. E ser ka ko pepese le atua. Ale se ka ko ngaruenga o faia. Le lai mau mai ala ori ia. Ngale o mai a fai valoanga. Ioi. Ese le leanga o kanga kasoli. Ese lo ia no kala. Kele lo po fe me ku we ma fa soli. O me konguangi ka ule ma ka ule ku soli. Ia. Wale maka ka uangi ka eu ka ke lo ka vai ku la lo fa penge me le seri la fe me fo fa ka ulai. Like wa o soli. Kifa ka mga uwaya kwa lao maya lukio solo fa ia me. Kilo o no nya o le camp palisi o fai loku nga fai le camp. O lai mo ku fu islands pe mo islands o fiki nga o ye. Yo. O ai la fi au ko. Yo. O le fi au e fakasa. Ti o ka mo su se ka o si fi au so le ke fu o langa mai. Yo. O le fi au e fakasa. O ia Malaysia Mekis. Mai pakeli. Kama ia ngau la fai la ko ke foi mo ku fua. E tolu ala motu no ye. O ai inga foi o camp. O me ai ave. E limits foi me ai. E koru mo ku ngau yai tolu falawa. Koru eling. Pi e o fone le pi larka o me anga pongi. Penga de fácil que me fai le. Yo kama mo ku mo. Penga umale la ku pre-meeting ya ku falawa man eleng ore mo ku longa lua penga olo le mo ku mudi la activity la ka mga fainga pa mai la fai e mo moile po pa ai po la fa dinga le tua pa ai po la fa dinga le tua le po mudi ale la ko ya le me ai o i to ya eleng e kasi man falawa tas yo o tunga ka ko mo le po o tai au ka ke fe ala ai le leila i o kanga ka saung ia ka ko mai le i pa matala o le ase fa linga na pa ia ia o manu fa pengalo a makaudia o le po muli ale alua ko le a mata mai ai a makala fe au mako e fakasa so fai me ko ke te loi loa ke ro sira fia anga po o moe a u fa longa tua masangi lo tino yo Cecilia ku lo mal patele mal sea ora no masangi lo tino awa apa mai de 5 tau o le tu apa mai 5 tau au a vatu fa no fo le tu tau eu so me lo mal sea me voi so le kukusa le lei ala ka miki ka fa po wa ura o le limanga vale mo ya fa no tu masangi lo tin o le lima a nga vale lo ma tu fa no folo ko ya pa kele le ko o pa kele la ele fa se fa le po o fiu pon penga miki de pa kele pele ya ke ia le se ma fe fa sa fa me pa kele e sa a ke lo mo lo le ia ke minga ave o le atua si yakule si le por car se fulu si yakule si ke papelo ale ko kasi ka ko elengi mat fala wale ko mo gida o ya e uma fa makala miki o kama ko si elengi mat fala o mga ayan pagil Ora pa ke lo ngolo le ya ke ngabe o wele to me nga fa ya o lua o ila fa o fa ni ko ya ke ver ko de yo nga me mo wala wadi ya mana ko var ya na valo le wo si mai
Sorry. Ai o mama ia kule ia la uri. Ola fo e fau lima ia alanga. Ola fau lima le ale au le au ke siano lungo le o palmi. Ale na wo ole nga kang fau au si lunga lima ka koso lunga. Ai ke lo ka malo, ale me pe koi. E aka mai fole le cam, la lo la camera ku ngai ma fa pe ngai ale ngai o lima sole. Ka lo fa sko inga masilo makua le nga fa ile. Au ngai foi kanga. Ya mela i ko nga mela i ele pa ke le fa sanga miki. Ngala ai me ai kanga. Mia sorry. Esa oil mako fa marolo nga mai Malaysia o kamanga ole. Wa alu le po a ko fa marolo le mai ole ka Mag ke fa mal mako kamanga ke ro ko ka kom ke ya o ko ka ko kengeng. Walu le po a ko so le o fa marolo nga mai so le pe mai ai ko. So nga mako amo fa le lo ko. O feme ko fa marolo se fa swaki la lo mako la fa swaki. Ai fa markala i o kama voi o le kari kongu ai ya. Fa mai ai. Ya o puai mai fa foi le ki apolo. Eu só faço que apolo ali ro la tua yo la ko yo skin. E malo le ta. Ya, le ka ko mai ka por kala ko yin isi kam ka uma. Ei, ole sim tau pu ya mato nei tu le pai. Ito nei New Zealand. Mantua New Zealand wa tum wa isi te tonu ngai ese. Ia. Ai pau walo le mea New Zealand tu le. E lema fai ona vai sea le famna tuinga ole. Le aso na maliu o Yesu, ma le aso toi tu o Yesu. Lem fai na vai sea New Zealand mele. Ia. Me foi le e va toilo ta sanga foi le lia sambo. Tato le atu no Cristiano. Mari. E foi tato te va ai to ai. Ile ofia tu o tala inga ia foi ele ta tonu ia Yesu Cristo. Na malana kaul tanga le o ka ko. Na maliu Yesu Cristo mo tato uma. Peke ke siang o peke le ke siang. Na maliu ai Yesu mo tato. Mari. O tanga kala ia fa tua matali tonu le fa o tanga ia Yesu Cristo. O tanga kala ngai. E manuia ile il fa o tanga le. Onni. Na mai umai ala ufana. Na mai e faile mato istaini. Ilo fale. Ia o fia la fo ile manatu ta mati nei fo ile e o mai fa tasila sol nei. Ona ma fai ei. Ona taltonuina. O lo tu mau pen New Zealand to nga mele. E la ufana fo e pe le no fa to e to lima. E na o mai an no fo nei mao. Le u faila tu ainga ia ma ai lema faina le na le o mai ia so fa penei ia o Christmas ia o so ainga ia na e onisi foi ele to anga tele lo ia o le ula e ia foi Mosalemi le tomatiti le Mosalemi lon tama ai ese la lo fi ka makile ele alu se lo ku au ma ko ka kongo le il to inga tala inga le ia tato ka kongo ka makile e ese foi le anganga foi le ia me tau ainga a wa tonu ai on Mosalemi a ele ka kongo ia ala menga e fa ko ele elo ka mamalo kinga la ki kilale kwale ai pasau ga me kila ko ia ta tonu ia le tua le ka ko kongo ta tonu ia Yesu Kristo le ta to kongo o le winga la fam talanga te le pa pe alu loku pe le alu ai afa pe o ngia mo o fa tanga le ia me pito sili nana le paula le ngaluenga le te fai temin o tata no ye look
Man. Ia sau pelo wai e fatu puina le fatu tua ile la ko fa longo i melo. Man. Launa so tu temini i tono New Zealand. Pau ale le me eselo fia tele i tono New Zealand. Oi ale palmia sau ngake de sui ala wala songi. La fo ia isi tala inga tono le palmenia New Zealand. O ye Sikh, o ye ia Muslim, o ye Hindus, ai tono le. O palmenia New Zealand temini. O ye tata le tono ise tu. Yeah. Ai lemma fayonga la ko finga winga le melia. Yeah. Ile istalea a New Zealand. New Zealand. Malkisi masi a New Zealand. Kwa fiu la ori. Anga vo e kelenga pasi mai mo mena o pepa vo e fai kawai mai loa ia to nga me tupu tonu o perming. Ia. O na la ba ko le si o kan. La e ui ko vo le fa pe e kau fai se fai nga ia wangi mai mau la so. E fa pe vo le o la so mai mau la so ngai mo meo pisingisi. Fa ta o inga. Ia. E maro le fa kasi. Milionga ku pe o lusi. Wa fiu la fai pisingisi nga. E tala noa ia tonu i. Kasi al tala New Zealand le o fa vai ale New Zealand o fa vai le. Mana ia. Talo si ala tu le pa. Ile alu ai pe luma. Ia tu mau pe New Zealand mele. Pe fo e Samoa. Fa vai le tu Samoa. Ale mele tau tupune. O ale pinge vo ile ka ko ke makwai. E ke wea inga lo le ofunga al man Samoa ma ofunga le al soka le ku le pinge le Samoa. Ai ka vi ol fu le ke ku i luma nga pinge. Pa ku tu le pai e ke la ngonga le pa i mai le tu ala ngai fa vai le tu Samoa. Mali. Pe ke faya inga la be kia. Am ko imang malo la valo loko i le tu. Ongo le wa ya lue. Fi ngau molo ku. E fa vai le tu Samoa. Au kau suingi. Ia le lang ku puelo la fa fi kau li le. Ke le lo male aisa. Ko ke le lo mal ka magiki o le fia lo ka alo anga le lue la vai musika vo e ke fa ngo ku fe i o me. Ia. O tu langa na le tau o isa mo fa tai o na o tu la i mai o tatu. Te maro le tu la i mai ni. O to e tau fa sui e fo le ma to tau fa fo i tu le men tatu mai. Eu fo ila tu pele ave anga i tu malo. Ele fa pe o ko e lazy e tata. Le. Le ma to e fai e ma manga, fai ia ni projects fo e ma fai on online e tu malo. Io la una to e so atu i limta puna tu le. Malo papai. Wa eta what aisa e sa le leia io tatu mai e sem Samoa ko mai fafo nei. Ia tatu mai tatu mata tatu tilo e pe o fa vai ai o tatu Samoa me tatu wolam tatu fa na oi o fa salam io o kuria ka ko fa ko mai ngi ka ko fia ngai ma le fe i lafi ma tatu no ese o le nei tu no pe na vivesi fo ia America le me no fa sale me ho tatalo ile i tonu a onga ai tele a faitionga ai no fo le ma tango to ma fai e tiro le fai unga fo ia le malo tele e va ai fo le pela mena ti tau fa mtala mai ni sila o itu ainga tatonunga ese ia uma le nei malo e o fo le o onga o le va ai la America ele faina la tu cristiano tam fa cristiano e ru to tonu a onga e faila na talo fa cristiano tono e o va inga na ele va ai nei atunu na la tu ta pi ai me fo le more fairness i tangata e te cristiano le cristiano hindu mosalemi pola ia la uma tasia tangata uma ia pi o e se pole pa ia nei tu ile tu langa fa pena ai ela me pe o eta o aisa ele challenge na mai ni le fiole li palemia o rua ia li mongi ku le pa le o man fa lo test le o ka mesi ka komenti le o amata me ai o lo ia o le o ia tu o ke mingi o mai lo fa lo test o le si ka ko ele mfenga ku sao ese man mele
Le la test maka ko kai. Ela test maka ko kai fe fo ile ngore me. Kai le fatfono. Leile rua mai kai miningi. No mai kai mi. So ka ua lo tala. O le pula mai o le malo te minei. Le ngata ina tautala mai mea la Aisaba Valley. Not only they talk, and they try so hard to walk the talk. Pe ole te le nga ole whainga malo o tula I matemi nei. Le lava o Sabali le ngata inga launch le meo le drug screening. Le foi la ua mua Sabali le potu malanta mai whangu hoi le. Le raua mai malanga testa le polea e nekati. Le raua mai male lui o mai ala le awarigia. Le ngau le foi e va ai tu le atunu. E masalo ia I symptoms so le melo drugs. Il ko lua le. Ya, se la so finga wale wa vele lu. Te roa tu le pa le. O se me tau na fai umala vai tono pan mene. Tau ana ona siaki umal pan mene. O le la wa velu ia le. Ia ina ia fatu tope mai ko lua le. Wa ke lo mai ka milo ka mai ia se lo ngai uma fa ko lo le wale ia ma se ko test ko ia ola wa. Ia o test la ele ale la wa velu. Ina ia va ve o mai dola termine. Ia mai fai le test. Ya wa ke lo e refuse lo se sur pan mene. Lo ia le ka mo foi con la so ka lo ye. Ya man tu foi o le na fai mai ia fontoi le sia na fatatano. Te tau na ye se tu la fono vole le awana I fa malo sia ia. Ita se vai la ye tu le poi le o le na ko mai. E lo ka ye na tu ko yo. A con wa. Ala kala. E mai ale le ma miskula fo le authority o le wa ma wa tala fa ma vai te mai isa nga lue tu tono le regulator. Ia po le puli fa tono le malo Samoa. Ia le tofa ia po le fionga ia le matua ngisa fuata I Purcell pe umar fatua leo o le pe o nai to finga fo ia o faurunga mtanga lunga lo pasia met kapeneta tasira lea o le suila lea le ua mai le fa mabainga ona o ngase uma foi lana fai ia le tala fa fetai malengang fa fetai o le fionga le li pare mi fai masui o le malo ia I le lango I o poto matamaita I sa fenga sa ngalue fafo malo teli fafo petania I le vainga la pale me tau fesota inga o penga fai langi me fa pena me kau internet ia o lona poto masani lana le na batu le lau fa lo mai o fa ma vai male regulator tatu ia ono tulanga o ngase o le tino o le mtanga wenga wa onga manganu ia po le Ministry of Education and Culture MEC ia lea sa ia le o au Chris Hazelman ela ufai lo mai ia ua no foi le to mai tai o salama tua to ai vao tau ti fa tamali I Jenny la wano pe o fa tun sili na onga lo ia determine mai to finga ale tatu malo ia o sila fia ele tatu no o fa la tonga o tu sipasi ma pa ilonga tau aloa Samoa por SQA lea ua to fia ia ile sa ia mua ia le fionga por fitalinga to fa ia tu pa I Peter Peilua ia to fa popo ia ile si toru to sanga lona winga e toru to finga po fa runga ia o le tofi fo ofisa o tamai tai ia maritanga tatu ai u to fia le fa popo ile toru to sanga ia maritanga u fa mavai ia ia e pe o nai ia male fa unga la le na fai lima se lau faiva ai ele tala mana ia leota mai peso fina ngalo ia
Lima se lau whaiva graduates. Na whaatasi le whaunga le whaile sorulu. Na whaina i le whale soka i le malai soka i na i le Pia Park. O le talama nei ana o mai. O le telo ta meti nei ua maua whailonga. Na le inga whatia e a inga pili. A o le sao la o le poloketi lea. Lea ua mawhai ai o na maua ta meti nei whailonga maua runga wa onga. Ma mawhai ai na whaua wina onga. Lima se lau whaiva, that's a big number. 549 students. Whaila o le lima se lau, o le kolu se lau whase lau ka meki nga whaalango le upe i lea foi, i le poloketi i au lato pili. Oka se manui o Samoa. Ia, a me hiso finangalo wai te tawhula nea malam lama i mea tau tangata whau. Io e. Pili na ea o ngai foi o ia. Le ali pa iai o ani penny loans. Le atu na. Leu whain wha mama a venga i whanau le atu. Toi pawala mele a mai e se fiona pāle mia. O se ma ainga le malo. O whea le me e i ua tuta miti nei. Matu iai. Ia mai whalon. Ia, tu lepa ia. Awe ai fo il nei taimi e watoila u whamanianga i si o nis nan wha u whatasi e na. Okay. O Katrina Hunt. Ia. E malo lava le tauiwi. Ia, ai saole lea tu lepa ia le tūlanga lea. E le whaingofi. O pili fo ia nga. O le whakua umangeia kua masinga lentene. Afta umaina tongi lo pili. Student loan. Student loans. Nanga ile ngata the student loans. Ai ko kongi ma me hoi o conference ma me na o te alu yo kusi o me umala ia e te le afianga vo le ia e faftaia ile tua ona o le mo mai o ngaluenga vo le mfai ona on to shele ainga ia ma tongi ia le pili wa ele stupe fango fiele le tupele ki pese mai il vaiaso. E lua se lau le vaiaso ia lau. Ia le kipi se mai lau. Student loans. Ia, o tu ngā tūlanga la whapena tu le pai e oso ilo ta fia vo ia. I le vai tu le plokeki lea Samoa le ufai. Tua i te le whamama a venga i ainga. E fo ia se tasi fo i o nefio le tama le si fo tofini. Ia, o le polokeki fo ia ma le sosoani fo ina ave ia el malo fo i na fo i vai taimi ia. Na ave ia lea na lai nei na iu ia la fo i la ua whai a onga ia le li ina. Ia, a le fo o sau polokeki le, o ke le fo i le wha mama a venga i tamiti. Me lana e whai atuai. Le lei al tatu tala noa i ni me le lei e a fua mai se mea. A le mea leo tatu tala noa fo le wha aleanga. I se mea la te vai atu lele li. Se le vai o nato ngā mawhufau. E ala na whaaleanga ona o le fia le tangata. I ola a vela kou le fia il palimia la a whaaleanga i le mea o lea e ua manui ai ia Samoa atu. E le ngā kai kamaki lai o Samoa. A ua manui a fwem tātou le whafu. A walanga ke le fo e au kai. Ia pe o whaifo le o se mea e la foto tātou ia ni tupe sapora i fo ia ngai a inga i Samoa. E whai ora konyo pili a whalavila. Ia le au awe se a fo ia vahenga la tau ia ona o le prokeki le. Ia, tate whawhetaia ia. Se le tātou tala noe ni mea fo le e maua le manuia. E so ia tātou kakalangoa ingi mea fo le kau whaaleanga inga ia le anga istangata. Le se kako me maua na mea. Pau mea o le mea o te whita no e au ia. O te whita no a toa au ia i le whaftai i le malo, whaftai i le tua o le malamalama. O ave i le malo. So le pai i le vai teimi no u whaasoa toa i le parimia. Ai le i whaianga miliona. O le milionga le au mai e le malo New Zealand ia mātou lea na ave tono le Kiwi Banking ne. E mātou te o i sa ili a inga fo i lea e maise al Pasifika. Le tele la koka mai long so i lua se lau tā la. On consolidate male i le mātou, ai tutongi. Ai ako payback la e a inga ia. E le se interest.
a fai e lua afe le lona koe kongi mai ka mai longia e nga le lua afe fo e to tongi mai o fa mama avenga na le an malo New Zealand na fai nei I tangata nei ya lela o te vai tu ese lela manga ia wa lela e kakako o le mea o le no ta ola mo ta sosoani I tangata le o ka vai ko le u fai mai samo e pe tu langal na la u lo fianga le ia lo vai tu il pro ke kila mana ia tele ia le o si 2 milion 2 milion e lo tu nunga e o mai fo 5,000 wa makua I ke o fo ia se ainga o le ale tula I mai se tula I le pa fa pe ia se vanga ia le awanga fo ke ai le o ile il fon fa mai e au ni la ko proposal vo le polo ke ki le manga o fa ia man tanga la bola moe ai ke fia nga le moe ai le alue ai e la oficina lot ia la oficina vi fa il polo ke ti ale pe fa mata ma faina e se fainga fo le e au atu ai ia a misi wa fe la talata o to Samoa ma mau ma tu ni tau pe e se fainga ma fainga nga au atu ai le fso swani el pro ke chile ini tangata onga fo ia tatu na I te pila o si uso o tam fainila na onga pe mate mfen fso swani tu pro ke chile ila onga ai ol mere tu ila onga sta mo purotu ole fai matu o no turanga tau la solo or tu pe pole tu le poi nei e ono sul lima lo tau sanga aba ese un maulons ele ko kongia lau avo ele ko kongia I student loans sorry ile ono sul lima tau sanga okay pe ole a nga ngaka wa ele uso wa ya nga ilungo lima ia fa manga lolo ya ele ai e mana ia telele e mana ia le mele wa e sa no ia tu lepa o inei ma Australia e mana o miele so soni wo te ole le len fa pe mai le fionga le li palmia ole a o te me so songi mai sa mo I tanta I fafo le nei New Zealand ma fo ta te so soni tu Samoa ona ola o tu matila ia Samoa o lo la ngona le e mana ia ai se banki Samoa e lui fo uma I tu pene ai ma failanga aku ka ko le fo e lo mai fa ka wai fale mai se ana ia inga ia le nyo la tu fale o la rent ia ale fo e tau ma fai tu Samoa a lo la ka ni wa bole ko mga umia mai ta tu tanga Samoa se so son a le la vai il plo ke kile e mana I lo la ku lo kong se pen ai ka ko aku mai o sainga o le mena le fai sainga nei e le banka sainga fa bitola e lo nei ia sainga so se sainga nga mai lo la ia le fa ka o le fale to tong sa o la ia le anga ile banka sainga e al vo ela ku pele ia sainga o le fai ngana le fai sainga nei ini kia le vo o ile banka kia nei same thing o mafai o no tata nei e lo nei o na mai la ia le fa tau fale ko kongi sa wala ia le kongu ile banka sainga kongi kongol banka ai fo ai kia ia antoi fo ia le du penai fo ia ngai o sainga mai kia mana ia ko si ia lo amata me atu tapo kalame ia mai kele ia le point le ka maku le ke kilo ia I se ia ma me o currencies se ia New Zealand o mako Australia e fai lang ka ku aku fai mako manga foi ka ku fai mo ka ku ai ngesa mo pe o nga kongwa tule ia ka si io fa no mai ta to ka ta si le mo fi fai nga malo ia la tu mana io leo la tu o le la tu foi o le la tu mana io se tu lalo ia male mana ia o ia papena le pira le vanga ia sa ia mo ore matua ma a o la pi le aingo ia o na o tataimi le
ma ia se na muli o e finangalo te tanu iai ia matanga ia tulo le si ur tapu kalame o yes mafalo ia ole tulanga lava ia ave ia le nei taimi o tapu kalame e watu ia wai malu pu enga ile faltuo tu ia o afo ini futia walu lau fionga a visikota o afo ini futia walu mani famtalanga fo iwa watu no fo na fo iwaitain ia o taimi la fo o fina ngo mene o potiki ia aile ia se matala na fai tunga ona e matele fi ia o paule tala na fi ai ona wa e au maia ia si utama i lungo le pokalambe lena fai ia le lana u fa maulalo to ia te o se fo i tama ia o tanta fo i lau i loa i te tono o New Zealand mana i fo i ngalu nga fai a wale a mai fo lava i te tono mele na so e nere sik sengi fo lea o i le visa lea fo i le na masawa e New Zealand ia tatia ia na mea o futia walu a leo o tato whalonglongo tu ia o leo o sau no sa o mai lava ia le fionga i le li fai puli o mana fai la tala maluna faltua ia wa i oe male se lau pasene e lana faltua e sau e avea ia ma se sui o fast ia o mea e whapena o na fai tātou te sua i lunga malan ia e lea i o le finangaloa i o le tua ia e whafo ia i whawhitau di whapea ia le lai watu ai fo i ma o fo i nganga i o le whaftai tele lawa i le fionga le li e whaipule mali lona fo ia manatu malona ia fo i manatu i fo i le tu malo mana ia lan fa manga nei o le tulanga lea walai ona mana o e me o ia fo i fate ia fo i se tasi tu malosi mai le tau pipi a o ia le na to la unga la so len fai mai walofa mai ia tu ia ona fa mtalanga wala lafo tele ai au au tangata i o le tau pipi le la o e lo la finga lo le o le tu ua ma le tu malo le ai o te tau na sui se mea lui tau ngalu le mea o lai loa e mau el manui o le tu malo pe o tu langa na wala i on sau ele fa pena nofo afi i sau lo le o ia fo ia o fate ia fo ia ai sau le fa mtalanga le e sau mal tangata o le ai e tu ma losi tele i te tonu le si mean fate ia i le fai mai lantala sa i lo na mafau o le sui al fast le un la kambo a mo ngang paloka pengal se lau le tele a me o te fai fonga fai ka un momo e lua paloka la si le sui al fast yang ia o ina na i lo na manatu ua e ese la le mele mafau inga ia ese le mele i le tu malo pe la u fa ngo fie fo la yang ia i tu langa le o su ia nei ona na experience mai le temina fi nau mai il tofi ia le la ua ai to sa walo male sui le na le matai le na sa no ia o na ia la mana sau mai tanta pito silio na ma kwa HLPP mea o man ke faia i le se mea e ese mai i le mele mana o i le HLPP mana ia foi Italia le li na ofisilia tei pe o ia se taimi foi le ua i taimi nei e sui e lona anganga fa HLPP mai i le HLPP anga i le fast ai fa metala le ele ni swinga le HLPP le se swinga al fast o swinga ia o swinga ale tu malo e multa ia lan fai de la na avatuai fo i fa manuia tu ai fo ile fionga ile li fai pule ia o le fo i fai mai fo ile li fai pule ele ia se la total noanga o fa ilo ia o ile HLPP le tai ma sui tai mai lato fa ilo ia le lana fufuanga le la ia mai este o lona wing o fa ia la le
le fifiringa ia le tumalo a le foi la te falongo e mo molisa o mai i le se nga pa lo ka pa foi le pa election ia o le liuna le o le sa fatalua tu le e se la le tulanga le o vai tu ia le o mai le o mai ia tata monia ia e nau ina ia le ia le tumalo ma le ainga ma le nu mari ma pena foi la whaalongongo tu foi ia mātou ia i le vai monga wha. Ia le ua liliu le vai monga tonu. Ia e paua le whanononga o na olala whaiapa i le paloka. Ia. Ala whaial paloka i la sita matiti le fu o tamo i mai le tau pipi. La kikia le. Ia. Ia e whapena foi la isia paki o isi i tu malo le ua ka whalongongo kui. Ia ole ase elwa. Ia. Ona awatuela ia lea ma le whautuanga ia i le suita ita ia Fontoi. Se wha mamale. Ia. Ole atu o laloa oi i mea le awari i ngai interview nga oi. O ngā kākala aku ia. Ngal whaalongongo kala mai ia isi po kalame. Ngā mailola ia lea ku i mai ia mea. Ia o whese mea ele malama i le kupele le nga ave ala usau fai mai o le e fia se fulu tangata i ele i mor se lau lima se fulu ia ai le masonga mamanga i ele i alu i o sa mua kua i le mele alfam kalanga la fai pei alfam kalanga foi al ka kalanga kua i au kafa o kua linku al mela na fetoi ina ia foi le ilo le por kala me alu e sa pulu e la tu ala lo ia malu tanta tele lo foi tanta o lo ia ala mai mana tu nei o tanta nei fa pe foi le o a falongo solo iska mai mea i mea ngo mai lo le fa o se mea ina ia tele tanta o te falongo ia mea usa pe vai upulanga ia o malia ia ka malili e tata ina ia mawang la ko views wa voia ngal ngo fam farong longo solo i kala vo ia mai ia pe o tu langal na malu te lo le ocha wa te pa i le mta upule sa ma na abela request ma ua tali mai i el fatua e fio te te lo ia pe o le te fai atu lunga langa le ua e abe e le nganga ia ele o se mele angan fatu ese ia e tau ese la ua ai mea ia no e tate fatu ese lo o le ua na sasita po kalame ai na o tano sa oa i tamata ilo ia i el fatua ia se ma noa ma te tala noa la le sunfua ia so ua le na utou ia fai mai siana tala ele o ia se fai pule le Samoa no fatu be ia e se foi le anko le tam fai sona foi ma ai fa fatua o tangata io ele lai si vai pulale tu langa le so fua ile ma sotainga ai o te manatu foi o tangata malama tangata onga o ina le lei i loa le leia foi mea na leina fe ese sai manatu malangona io foi ele pale mia o le vai mai el pale mia i ai temi o sa ilinga o tofi ele mama foi putala na lalafo so ele foi bofie ai o le winga foi le tau te fe malamata i mafua anga o meo so fanga maleola al fatto di sema la voia o te tonu ai e tatu te fatto ese lo ia on tatu rola ia le o sasi ia te tatu mese u fai e tatu te oa ma le mautinoa o le atua tatu te whaato ese iai le tu foi langa te manino ma le malama tonu ia tatu tau te whiangai ma mea ia le foi e le whaingo fia foi le whiunga le li pare mia ma le kapeta ia le kolosi ato le foloa i lato nei eisia e ti taimi a o whiutanga i whainga palota o upu matala na lafo mturang whapena aia aina tatu pa i lo esa ili le ami tonu le tua e ngalo mea ia
e ngalo uma ia me uma ia le ota me na o fala pai na ne I faitau mai ia le tina o ta fa sia ona o faisita me se lunga ta por kalami I don't think so ai sasi oi ai sasi o lunga la ponga duenga ma me o ta tunga lue apena foi na ai ta tu malole te minei I le kolosi atu I la toni fo I atu yo ngalo uma langa ele fa pen fa ngungu foi me ani tangata o tom foi mesu e mailo la to wala le hita pipi o le ale me tau awal popole I malo fo awal popole I le fast e fa ai mai le me tangata na la tu languina langa was ni lan tau fa le tangata ia o tangata ia o le o matua I tapena ina le pusauti o la toni tangata ia na la to a failan fa to senga tangata ia sengai a o ta ua mata por kalami leanga o tam ta faioi le ta te fea ngai mam ta upufa peni a o te mo to fe uru ai na o mai tutong ta o tu fafu ta tu fe uru ai fa pena I lungo le ta tu ki usiam ta tu ele mane o langa ta tu ke le ese ia mana tu malongona ai lolo ile no for ile pe o sa tu pa ia tu na ia so e fa uma ia ta por kalami ile nei aso ai tapu ai mai le ma por kalami ia pe mali la ba to mai ta io mai apa ia io ile ma tanuanga ile po le so fua amato le suua na uto ia na ba no ai te sauno ia ma fa mai ta por kalami ma fa lo ia wa ftai tu lepa sa tau fe alfa ia le fam de langa foi ono le matou belen wala ulia ia o te alu ia au lo toi e sa imaila le fiongo fo ia biskota ona o lo u ta ua fo ile o sion tama sion tua ia e se fo ila le me ia na lion ta ia e pila o avc nai ia sa o le ala lau sa nonga le ta to te fetawa ia fa pia ai le ma foi un tato fa pese ai sa oi por me ala ia e tato te fela foi ai o tato o que sian e fa malo tu foi fa tai tu foi lau foto sa le oi ele se foto nga foi ele se fa tu se nga foi le fa pe mol mai al po kalambi le ola wale ona o ta o ia sion tua ia pe tu lang na ai po kalambi ai ile ia mase me al po kalambi o la fa ko ese ia ko nga ka kawalangan kele foi la ko fam talanga ia ta to ia mata to foi tasi ia ai ia foi la wali ia e ku fake pages ia mon ile o le la wa amata ona mau atu foi le ia vai ngale le wa mata na mo ia e foi se tasi foi ana na ve fapitoa e la message over ku de fu ko fai fu ko mele ia se tasi foi e la wilo foi me ka fasal lau ma ale o te vai tu e pe ia foi o leo mai ku o pages ia okay o le la wa amatarola ona o ka me ia ku wa ia le o kama ia wala ngo le o tato ilo uma wa sawa iluma ia falling o tata nei le la o abatuela o fotonga o koi fai fo o kaunku langa a olo te me tau te pai e tu langa fo se ia leila se fia longa ko nga kulanga ka pa ko pai ai me siri o le abatu fotonga abatu fo lo te mola ku o la sanga fai e fe la sanga fai e ia me ala me ale un oso mai fola ko e pui tata le abatu ia fa tala awa o tulanga na le mai o fai mai anga lua le fai aka lo puloku ele tawa o fa klele ale me ke oso mai fola oi ole kali mala le linga puloku ia ma ala me wa oso mai fola oi so mai fatoi ola na tu fi au ola ko ngi ma ko pulo ko e kau pung e pulo ele tali tata ilanga ia kalang fai
Ilo fa pe o ka fauan kala le ai. O me o la ka e vai uma ilo langi I reira. E vai ngau ai a fonko, e fai fonko. O fe mo ilo producer. Ola la se ko kala ile menga. Em fai la ngo ya fonko e. Ma pala vale ya fonko e. Awang e ko e. Awa le fai ya program le. Ene fai. Langa lo ke lo ngal le ya. Sa o le ya fonko e. O lo ko pipero la vole ka mang me le fai. Ele fai la ko e menga. Ai fa ko los kakalo. So fe punga maro. Ai la lo ke lo sa o. E sa o le me ko. Ya, malo. O tu langa lana. O te mi foi nei ya. O kele o koi popole ai. O kele o koi ai foi se page la vanga le. Ale wo lo uma tanta ni. Vai le ola ta fio ta pokala. Ya. Nem ma foi ka ba ko lunga ia no ma tani. Anga foi o kawo. O ka ke siango. Ya. Ta ku te malama le ai. O ka lo. Oi. Ai solo mua ia la ko ngi. Ola na tu e fa lo ma wa. Ia malama le. Kali mai ka o le ava ku ile. E ka. Au kanga fasal lo fo. O kanga fasal lo fo. Sure. Ya. O fa ku kali sa o mai ka kali ava ku ile kala. A fa ile o lo ngopulo. Iam ku la ia. O ki kali mai fo o ia la ngai le fa ku ia oi. Ile lo ko la ni ale ko ai fo pungi mai fo ia ko kama. Anga ko ke lo ngal ia le pelo mar ka fa vale ngai. Vai wo ai a fon ko nga wo o fa sa o mai fon ko. Lo le fon ko ka fa vale. Fa fe lang sa mon mi ka la ya o ngal kai mi ngai fa vale lo yo wo le bang o manga ngalo ia ma lai ko pon. Ai wo fon ko fa pe ma fon ko. O sa wa ka ele umala o nga sa fa vale ha wo le bang o umala. Au le mea ke atai. O le akara kala fontoi, lai ro le leia fontoi pipero lang kam. O ke ata la o le ata ko inga ma va ai au ka fan me huli ma fan kusi me hape le. Ai le ma se surprise yo ka kala fonkoi. O lai aluar kala fonkoi. Lai mala le fonkoi, o lai kusi lea. Ai ka ngolo malis ka vo le se kulo wasamo. Ka ngolo amela ka le mo le si ba mo le. Ke lo se o le lo nga popo ke ata so le pe O la mal por kala me ko e fanga e fonto e lang kam so. Makula le mafau lo ia o malanga o fa lo ia. Kaui mane mafau lo ia o la vai kausu. Agora koi aka fui o ka fam fa singo mai fa me ba ai mai. Em fain sam se kilo mai ia fonto e. Le dime, ora va pe ma fonko. Ola kali o pepelo lo. E non ari che lo puro tu the great grandson no lo pepelo. Wo ni ko podal me fu mai fu fai o la me o la fai me lang ke fo. Yo. Soli. Ke aka makilo la ka kala ia la fa singo ne sa ba ai mai fo ne. Ni fo kam konto e to ko fanga sianga wori wa mo kamanga. Usa lang may kamanga o makai vo le ka fa vale ala fa. Ala e ko kongon ma vo ko fa pe. Vai yang me. Iyo vale era nga ko fa nga o che ba ko ma ko fo I fa ki onga tele. Iya nga. Iya. Ai ba lo la vai le ne aso tulepa ia lawa no fa peatu. Waftai tele lava mo le whatatananga nei aso. Wa lewa fo intalinga fo I le paia ma le malu le atunu. E masani ai ona mai mo mai le ta whatatananga. Ia.
Aftai lava mo Pokalame ia so uma le whatatanoa mai foi ia mo whanua ia e mai se foi pea e sawa na o Pokalame. E se foi le langona e se foi el mai tau o le atunu. I na yo uso lo whapeo no so tai mai lava pe yo le uso ia e maa huchi. E tele ana talanoa mai ma whaftai mai i Pokalame ai pea ule iei foi lunga na lava e fai mai Pokalame mo whanua ia e mai se foi ia lau sunga tulepa mo le toil whaftai tele a wa vea foi ne Pokalame ma Pokalame u whapeo na watuaini manatu mani langona le lei. E fotua ia foi ia sesi foi fotua i lei ale an malo o te tonua ia ola lava e sila mai le fionga le li panmia ia me sei la to umolo va pe ona i tono el palmene sa matan no fo i male sui panmia le malo lo ia mana ia fo yo na va to ia fo ia lo alo faanga ia ma pe atu ia o le lava e tau sia tu lava oe tonu fu el mau fu Pokalame ia matano ina lava ia le mau tonu le whaaiunga ia le la uta to wa ia te whaaiunga ia whaftai mai fu le uso ma whapea mai ia wheloa i pea awane i le awhia ia pea whape tatu te atu i Samoa ia pia tulanga na tu le pai langona i le nganga fia o la e mai moa uma mai ia mai moa uma mai ta Pokalame ai whaftai fu ia latu o la fu e o la ta fiofia o leva si foi mai ni la ko mga kuilungo ka Pokalame ia ai o la to o le tonu i ol malo e o la ta fiofi foi la ele pela o iska kama ia fio soi mai a o solo man me ai tu la vo na le o no whaftai ia le ta le whatawa nau fo ai e timi e tau e ona se i fai se filinga fo ia ale suipalmia ia mai la to uma ia e mau al tani ai whaftai tele lava mo Pokalame nei aso whaftai atu il fatua a me se fo ia uno fo alo a peo na so san tele ta Pokalame ia wai tusa lea taua we are old school i nei meo technology ma nei mau mea ia au la toi so atu na nei tu la pa ia male malu sa molo fa pen fa fu mai tu la to Samoa e mai se sunga i fa fenga mo la tu foltua ia ta tu moa se ista fia o tu ta to anga ile toi tu mai o Yesu Kristo le sa ia e pio tal tonunga na le au ke siano lo fa vai o ta tu tonunga na maliu lava Yesu Kristo le sa folele ai toi tu le stolu o le sale ia ta to ia ele fa pe fo ia ni me tau fai ni o ta to fainga lotu ma fainga me fa pena Paulo merta tonunga na maliu Yesu Kristo toi tu mai ile stolu mo al fa tanga mo tanga te umalalangi ia la una pe so atu nei taimi ia whaftai tele lava whaftai mea uma whaftai ta Pokalame ai foi se tala ua le tau ta mali i la o tu whafunga ia la fo ia inu le ainga vea ia le maliu Yesu Kristo ina ia whamangalo ina i uma a tatu ang sala ole ia so uma maso fai peo nei o langa ia on whapea tuele tele tu lepa ia soi fua ia Samoa ai mai se fo i lau sunga whaftai tele lau fionga tui vai singano o e vai mai ia lo fale na maua le po le tatou tina aftai le lavo go whangaina ia le tai fionga le li pare mia i le vai malae masiana o le li i loia siana mea lopa ia o te manatua uma ia o tou mai ko tina na fai whaftai tele o le lava upu e marituana ngā whaftai tui vasingano lo sao fo i ta Pokalame sense of humor yo o me fatasi e ta au ile atu ina ia faingo fia na ulu am ta folau le ta ia tu ile atu ai mo terminei whaftai tele lava tai mo lo sao ta Pokalame ia ona fu manino ele va ai nisi ma tau mai o e mau ia te mo fanua ia masavea o tau ia e malato uma ia le lota to ini mea ioe ai fai tau mai tangata i le whaaleanga ina o tau tamari anga tatu e tangata le se e ari atu tatu fōringa whengo fie na whaaleanga mai tato
o lau ngā ruenga, tui vesingano, lau fionga leota, ia e whai tauina e lea tua, o lo tātou sau lea i le tātou whai ngā mano. Whaftai tele, tātou e whilo i pēa, manuia le e seta i le whatua mano whaal, mo tene i soifua mai manuia. Soifua. Ia, ore nā, sa mo le tunu ue manatu whai unga fo i leo le tautua ma le or kalame, ia awalau whaafonga i le nei vaenga o le aso. Whaftai tele i le uso fo i sa mga lue atu le nei vaenga o le ia e soaswani mai i le whaalau tele ina o ni mata upu ia e ono tala noina i awalava lau ato pona pona ia e lau fita whaafonga. La tu fo i masani o na asia si mai ia o ro tatu sao whai whaatasi lava le nei. Manuia tele le e seta po whea lava o le atunu ma le lalolangi o lo e whelo ai mai ai. Alofa tele atu lau o fionga i le pāle mia le taitai o le atunu. Ma lo loto tele, ma lo le toa. O tau o kāpeneta, ia li i matamaitai o le kāpeneta. E te loa, e sele e maia e li tātou por kalame. O lo tau lavatia o na whea ngai ma upu matala. O aso ia. Ele iai ni tūlanga whapenei. Ele iai ni a wanoa whapenei e sao atuai li tau whaaleanga. Wa taimi nei. Ai le tatau tātou tua ia mea o ia tātou tua ia le taimi ua tātou o iai. O mea ua tātou maua le taimi nei. Tātou te talia ina, tātou talia. Io e, me wula nā te fia ia le loto te tele o le fionga le ni pāre mia mana na kāpeneta. Ia, oa whaitionga. Oa tala leanga. Oa tala la lafo ma eleni tala ia na o ai tātou matua. O tala whaatupu, o tala whaapipii, o tala ioe. Ai pi o tātou whaamasani le pau. Tātou ata i le matangi. Ioe. Tātou ata i le matangi. E au tātou te anu le matangi langa toe fo i mei ei, ioe. E tātou talie iai. Talie. Ia te aua ngalo matu ia whawhitau. Alofa te latu. Fionga te tai o le tātou malo e ka le sia nuu maainga. O lau tō o una masani. Tui la epa whawhitaili o sua o te whapea tuai whatofa, whasoifua ia